Helam ge haimena chu kelum da, aipau video ze last part te lei hangrum ge hebang kanduibe gu rasam bang sabe pui ne saibe, pi mi pi le lau. Anui lui ga ze, anui lui kandame ni pe Tingwang chu kelum da, zai pakenabe ge, anui pau hai pau ze da, zai anai pui ra ni pui ga di liu, anai pi ma kang du pe ke ze kelum mai da, zai pakechumbe ge, la la ne du kuwang kam lak da, zai nai ku le da, lui gum ze aige, namai gu program hang ziegene, tapei tei ze wangme dui kang, zai aige ngking ra hang ziegene, lo lo gene nei ze, wang ai ze bamme dui kang, teimna suage i, namai pakenamai gu, bang sam kibe anui suage ra le ra suage, teimna anui suage du, anui pi ma kang ge kekeu ze kelum de lei. Misui sang da anui pe Tingwang ne, milui ga ze milui ndam lu, pa hingde kibe pei bei, zinai danai ge anui ne ndai zeu mi pum pai ting gene, anui mâ chî makbe ringting ge lung ai kam bam lei su du, pa ka'nggiabe pa kehungbe, anui dage pei bei ziegene namai perasam sa peleu tew, pelim tew, petuai tew ze bam ra hang, pa tingnai mipui kibe, pa ne pehî ze wangchang ze pei de bei ziegene, pe Tingwang du tuasang lei, ze chirunne mak ze aige, bang kibe patbe ze me du pei ngking ra hangge, aige ngkeune ze ning lu lungge Heraka Rani Gaidinliu Women Society ge, kesuitewbe pui zai pe kangge bamme bau ne, nteumena ni wang helua ze, Tingwang rasam kibe bi ze peleu tew bam ra hangge, teimena du ku ruai dibe ziegene, penui ning lu lungge Rani Gaidinliu Women Society bau du du, ngkeune ze tuasang de lei, zai penui organize tew ai ze bam lei su du, luai rabe pepung hangge du, ga bam gu da kelei su du, penui ne chak kai ze bam lu luigum ze, neiram hangrum puiname ne, aige ka'nchibe naipui ki gene, bang sam kibe sai de ra pepung ze nangnui ne teleu gai ze ning tingkeu ai bibe ziegene, neiram hangrum puiname bau du du tuasang da, zinai du i sa da, i ne gui makbe, zai nnum makbe, zinai ka du mengeu tewzun ze tewpei da, tewpei ai ze bamme luage du, achu gu tew gu mei kacheube chi ta dei ga, meramme ne achu ngkau pie la mei, meramme nam tak tew achu ze, nchat la mei du chi ta da, apum ma ge la da kane, a lung ning a ndai ngtat ti mei zinai luage, chai di kung mei du, mâ ningchi ta di bam da, aigume tâ ning dau lakbe, hangrume paikia benai nipui nung bau tâtewchibe ngau lube ziegene, hangrume paikia benai, nipui nung bau du du, misui sang de lei, tuasang de lei, peize, aipau ka'nchibe nam, naipui wang ai railangbe nam, zai naipui hangge pepum zai pum chai ai ze bamme nam gene, namai hebang tadua ge du mâ peluibe, ningnui ngeu tewpebe ngau aibe ze, pei pehî pelonsang kedeirei lungtane, hangrum ge peize kibe ram chang ze, aipau namtew gene, Herakame hangge, kibe, pekiak sa ze pei bam bam lau ze, lapi ne, ki sia de lei. Misui da naka anui aige pehî wangchang da lu luigum ze, chuna anui, bang gu tadua ge, tachu dei ra hangge, sai ra da, leu se du, zinai ne du sa da, leu du, namai ngka gu sambam ze, nzua terai rai hang leu lei ze, peki ze anui lung rabe tew leine, anui dam hang dai gu da, zai dam makbe suage anui na tingsang a lungpui hang ne, hebang leu da ga tew ai da, zinai tingsang a lungpui hang, pepi bang di mai ze tingsang a lungpui hang ketewbe ze tew mei, hebang ze mpau mei kacheube leine, zinai ningnui suage sai da, aize Hera gu rezie kam leibe ze, zai anamai anui lung rabe telung ramme, anui mei ze pum se ge wang lu ze, anui ringting ge tâ ibe tew lu tat dei ra ba hangge, Hera dage chang rabe deu ramme namai ningnui suage, i ne chibe rege liai gu da, daze ningnui nteumename napoine mâ, chî mak ze bamme bau dui kang ne, keyau la leu ndu, mâ ibe siabe chat chi ze wang dibe dui kang leina, mi pum mai ge bam luigum ze, mi lung du aige kai ze ning king ai ra, pa tingkum ge luake luana bang sai da, ni peting peta ne same da, daze, i ne aize sabe lu su du a ning ma, a ranchi ma, a ma chi ma, aize Hera gu, nda ting kedeipeirei lungkeu rai nting, anui Zeliangrong pau hangge mei ge ge ruai kau lau da, mei ge ge rawai kau lei cheu da, leusu anui ne ru tew ni lei chine, mi mui ne keteikeu ze anui a, Zeliangrong ma ngai mak ze meki rasam sa keu lei ze, kacheube ze mpuipeu ne sa diak da, anui seu ze bam da, kagene, namai, anai pui ra ni pui Gaidinliu ne rang ze, pepi bang benai nga petun ne dau dai lei, kacheube sam rang aibe ze, nangnui ne zai ge kechîngme dui kang ne, Nningbe ze ’ngkau ning leu gu mei chî mak kane i ne kaningbe za. ’Nda ’nting kedei peirei lungkeu railang ting ge, petâ lame wang dai rabe gu hebang kibe, pe gu hingde kibe, tâtew rabe tak ketei ai dibe gu, mege zane ki ru tew ’nda kane, namai pe gu hebang i ne kia tau kedaibe ze, anui hangge ze hedau kedai lau lei, kacheube ze, i ne ka'nnumbe sam ning ni sua salia de lei. Daze ai anui ringting ge, lunghang dai rabe ringting ge, lung ra hangge, zinai du anui ne leutew da i ne, leusu namai du, penim tew ai ra, nangnui ze du ’ngking ai lu ze, o, raimai du pa sa da, tew ai da, namai du pa tew ai da, kacheube ze, nangnui du chî lu ze, ’nchua nai, nanai, nangnui ki lam tat dezaine, ningnui kelum ge, nangnui nîm tew ze, kat kat hangge mâ kibe vibration pei ra hang ziegene, chuna du i ne, Hera Tingwang dage, aige azeu kie gu rei lei. Anui tingchu ge chu lu ze kelungki du la kai bei, kelungki ne du mâ kibe ki lu da, pa hang pa hangge, ze aige wang dai ze, ana, bang sa chu rabe suage, aige anui pau, anui ne ngi tew ze bamme pau da, anui pau dei bam lungbe, chida pe zi kechîngme zi leu su kua da, pa zene, mi zeu hang du ze, anui ’nteumena zeu hangge, ki kam aibe ziegene, pechu du du tuâ kesang de lei, acheu ze bam leu su du, alam pi gene du, i ningnui suage mâ sai mak suage, a lungge keraime ra, ningnui lungge keraime ra hang ziegene, heleu ze ’nzinai i tew aibe le ze, tew dei lei, cheube ze, i ningnui suake da. Nangnui lei ’ngking ai lube luage kat kat hangge vibration tew lau, kacheube anui dage i kie si ai lamui. Pe Tingwang kellum, a pau haipau kellum lei. Pui ra ni nang chu kellum lei, lungkeu rai de hebang, rasam lu ra hang. Telau dui ka'nchibe lungbe hebang geu ge mi hai zuwang lei. Lungkeu reibe hebang zene achu hui ka'nchibe i ngau le ra. I chau lau Tingwang i nang na lei. A peu Tingwang ningchu kellum lei, herui ka'nchibe ze nang dage wang lei. Peranchibe herui Tingwang i nang na lei. Kehung ka'nggiabe deseibe herui i nang na lei. Lunchi lube herui kebabe herui. Kehung ka'nggiabe deseibe lunchibe hingde a heu ra chang lei. Deseibe Hera kedeireime hangge i pei ’mbam lei. Kenaimi ne kedeireime hang ’mbi peipat ’mbam kum. A gu kebabe herui ’mbi kedeireime nang ge i pei ’mbam lei. I tuâ ze a peu Tingwang nang chu kellum bam lei. Nang gu kehungbe deseibe peranchibe achu nang pei ’mbam ze. A lungzin ra bambe nang suage pau lu lungzin de lei. A peu Tingwang pi kenggia lau nang chu i hung bam ra hang. Lum da, apau luigum ze na ka, anui lungbe bam gu ngeuki ge anui haimena zu du dai kam ra da. Anui zinai du sai da, telau dui anui ne ka'nchibe sa kai ze bam leu su du pera sam chi mak, anui lung rabe gu hebang ramme chî mak ti za, hedui piabe runne du anui ’nchi mak ti gu da, hedui piabe telau dui sakbe za anui kangau ram sie da, anui mei ze pum du ’nchi ra hangge hedui ne hedui pia da, kale se du anui lungge kerai bamme za, hedui ne piabe su ’nchi chi la lei. Chipau ziegene anui lungge kerai bam tâ na anui Tingwang je dau mak gu lei. Tingwang ta gene wangkeube ze anui kedeirei ge ngkeu lu pe ta lame hang dai ra hangge du, pe gu hebang kibe pe rasam ne ningking lu ze, ziemmena kesang chang ze, keringbe ting ge, leurobe ringting ge, desibe ringting ge, lunchibe ringting ge, hungkanggiabe ringting ge, lung ai lu ze, heleurobe hengêutewbe ne, anui suage tat ze, kedei peirei lung rabe hang leine ge, anui hebang kibe ngking le mak di za. Namai anui du mei ze pum da mai bambe leuse du, anui hekau nga ge chang ai di gu lei. Pau ziegene, chuna ka hebang kibe ngking abe suage na anui ne leutew aibe ze, ningnui zu du aigumbe, ningnui gu kibe ze, mi zat mang ge vibration kibe pei gai lau kacheube ne sai lei. Kautewbe ne aize pei a lau dina, samda hangge. Chuna anui ball ntau da. Samda ge he. Ball i ne tei da. Ball thi ku. I ne chilame pai kak ta kai na wi kechia gene pa dai gie lu ne. A talame tikpeu ze gi wang dai u. Zai, habe i ne tei lu ze pai kak kai di na, habe ze du gi lu a talam wang dai u. Nang ne ngkau gu color choice tew mibe, color choice tew lube tak gene, peipat zene, chipau gie lu ze mi talam wang dai lei. Example. Chigum ze, nang zat mang ge desibe gu vibration nang ne pei di na, ba, desibe nang talam wang dai di u. Nang ne sa tiakbe ne pei di na, tiakbe ne nang chu dau dai u. Hemi meube ne azang chu tew kau ra tew di na, azang dagene gi wang dai ze, nang kau di u lei. Chipau ziegene, mi gu vibration kibe, nang ma ning kibe za, pezat ma hangge pei a kau. Zai, nang kakellumbe ge, nang hangsau ze kedeirei hang kellum ra. Zai, petuai pedam tewbe ne kedei peireige di me lei. Peleu rang ne di me lei. Kagene, nang lung hera za ka'nchibe lu nei lei. Hingde bu kela anui ne haimena ngau da. Tingwang â nang kela peibe suana, ning pum ka'nchibe nai, nang lung ka'nchibe lu nei lei, kacheu lei. Chigum ze, namai ’ntew nai ge, ’ngkei pa kepa gum bamme ruage, mi hangkat ka, aigum du ning dau dui lei. ’Ngking lei ze wang la da kane, hai ’ngking la da kane, ’ngking ai lu zene, mi lung ge kerai dai ze, aigum nung ai tew se. Kacheube du, hezeu ai ra ne wang gu du bam dau dui lei, ’ngking ai ra wang bau ge. Pa ’ngkau sa ku mei, ibe sa ku mei, nune pa sia ra sa ku mei, mak ge pa di ra sa ku mei, mak ge pa ’ngkau hang sa mei, ’nche, i du mai ka wang pi ’nche, kacheube du, hebang bam ge ziemmena wang ku du la mi lei. Ningnui aseu lei cheu mak kane, namai gu ai anui hangrum kelua ge namai hebang wang a, hebang king ra wangbe pum gim ge runne sa mak ka, kedei peireige hebang sabe bam ge, aigum ze helung ge kerai pung du bam lei. Kagene, i ne chunu kadu sa de, anui mipau karegabe Zeliangrong hera kama, mi lung hepuang ze, petuaibe dam du nia mantro du tewchi ma. Heleu du du, heleu ne du tew ze hera du suang de lei ze, mi ba kekeu ze du nia heleu tewchi ma. Hera du tuai zai ’ndu, tuai du tuai chi mak kau ne kipeu na ma. Kelum mai ’ndu, tuai ’nsiarak to nia tuai chi mak ta ga. Hega tuai chi mak pei le su du, anui hera kame, helung ka'nzeibe, mi lung ngibe, ka'nchibe, heruak dibe, ketiakbe, gabe ziegene, namai riâ changbe, anui du aigume ’mpui ngua dau hang de seube, anui chî mi ke lei. Chine meramme, tingmui tingba ze, murti pi kangge kekeu ze kelum, meramme, pera ki ge tat ze, penui ga zum ze, hebam zum ze, kelum ze, petuai du tewchi ’ngkeu da lei, kane chime ze hera hungsuam lei, kacheube, hebang ze, kechei neng nui sua salia ra da. ’Ndan ting ge, napoine kechei kau, class 1 cheu da, class 1 kau e. Azang point du, Tingwang du nei ze pa kanum gu lei cheu kau. Dage pa du kelum ki tat tat che lei. Kelum ki tat dege, hera du suangchime bau, chîngdime kau, hetuai tewchime bau za, hetuai tew ze, kelum ze la da. Aine, aliame hera le tua ze, kelum chibe bau, peleu tewchime bau lei ze, sara ga tua ze kelum bam che lei. Kagene, pa hera leu du tuabe kelum chime rei. Petuai du tewchi mak kau. Dage, zang napoine, kelum chu se lei pa du. Pa kelum chu ge. Pe ba kena ruai lu ze pa zu du. Kelum chu da hera leu tewchi mak ka. Aine ya tuai lei tuai chim da ze. A gu ba gu ne chu ketei tak. I du tui da. Ka, kha, ga, ga, nga. Ka, kha, ga, ga, nga. Ka, kha, ga, ga, nga. Acheu kelum bam che lei. Dage, kelum ki ge, Hera tewbe pau pujari cheu sui e. Azang pujari ne, hei, napoine gau, nang dai tew lei ze kakellum lau Hera dage cheu sui. Kakellum ma nga pumba ruai lu ze azang lei bam da ga. Aga, nang ketew lei ze kakellum lau cheu dege. Ya, hetuai lei tew chi mak lei da. Hera du tuabe leu lei a, babu ne chu ketei mak lei da. Babu ne na karia a gu step ka chu class 1 ge ketei ba, ka, kha, ga, ga, nga, aize chu ketei rei da. Aine a gu babu ne rang lei. Ai, ka, kha, ga, ga, nga gene. Hera leu du tua rabe hangge du pa ra kau. Hera tuai tew rabe tuai hang du pe ki chigene pa kau nia lei kacheu lei. Chizene, ya tuai chi mak lei da, heleu tew chi mak lei da ga, ya ka, kha, ga, ga, nga, ya cheu ku ze kellum bam dei. Apau ki gene, samki ramme pat kau che lei cheu kau. Nangnui chi di la lau da ka. Anui samsam ge, ABC ketei ne, heleu raibe lei ze ABC gene chi a kau sui he. Aine, petuai lei ze, peleu lei ze, rawaibe na anui lei buk pi peringbe ze, ABC nia sui. He, ABC chi mak ka chi ze, rawai bamme lu le anui tew chi a mak ka sui. Dega napoine, apau ria ya chi dadege, aize tew lei cheube che lei. Dega, Hera tewbe pau ne pesui kesang di ze, eu lei, ana gau kesang de lei. Petuaibe dam tew chi bam lu lei, melung ne nchi mak, milung ne nei mak, lungsang mak ti da, Hera lu suam lei. Kagene, nang lungsing ne, ka, kha, ga, ga, nga tewbe ze, Hera chi kam la lei, nang tuai chi mak lu su du, nang lung ne nei ze nang kellum bei ba, Hera lu lei. Hera Bangla kua du chi, Hindi kua du chi, Zeme kua du chi, kedeireige pa ne ndamai leine kua pa ne pei kau da ga, hekua leine kellum mai beibe pa chi, zai, pe kua ze pa mak lu su du, pelung yibe ze, Hera lu nei lei, kacheu lei. Chizene namai anui rakame melung che di se lau, anui rakam pui ramme tuai tew chi mak lei, Hera du tua chi mak lei, Hera du chi mak lei, kau bamme leu su du, milung yipeu ze, milung ka'nchibe ze, pe kie de lei, ze, anui chi mi hangge, apau gu bang ne anui suage, rai ze i sai de lei. Daze, anui namai ka'nchina i ne saibe luage, kedeireige hera ramme lungkeu dibe gene i sa sai de guai. Chimei, chau chau ze ngkeu lei cheu se, kachena i le nei wai da da, nzinai gu previous. Ngnei nzinai ngking ai lu ge, hera chau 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 lungkeu, ngkau, ngkau, ngkau tew ze ngkeu lei cheu se. Ngnei da ne lei lei seu nei da, nzinai seu tat tibe ge. Chine, mâ sai ne note tewbe heu. Ngking aibe lua da chi kam gu gene, point, point, point ro mak ti ga anui ngai dai ni ni sui heu. Chiziegene, anui ngai dai ni ni da. Kangkingba lua kat da chi kam gu, i ne da a gu experience kau. 2009 ge, i meibe kum rasam ne anui mâ rasam sia dege, ai Silchar ge, tailoring training ta da i du, mata lei tew ga, a gu teaching lei tew ma. Aine, Silchar ge ngkeu lu mâ peruang gabe ge bam mai ra suna, a ringting ge mâdau ga i du, paî rui chî lu du i da, keu kia keu na chang ma leu su, lang hingrui mengeu ne ketei a ngaube ze lu i, ze i tailoring tatbe ge, a gu miss pui ne, rau lau, cheu dege, miss rau na mak lei, nang cutting keteibe ze, chi kam lai ya, i ne cheu kau. Chi kam lai, chi keteibe lu zai ze chi kam da sui. Ketei gap, chi gap, chi gap, chi gap, chi gap. Salwar a cheu kat te di i ku da. Petticoat kat te ra cheu ku da ba, i ze chi kam da ne. Herui le rui kam ni kau i ze ba gene heu. Kane, miss pui ne rang lei. A kina gau, nang ai mâ ning mau lei. Hana i ketei ba nang chi kam gu lei kane, kum kereu chang da ne, nang i keteibe ze ngai kam lu lei. Pau ziene rawai le lau, nang rawai lu ba, nang kum kereu chang ne kuakpat pi dai leu su du, chiapabe sau chi ka, nang ba chiam lua kat tera tat leu su du, pi lu tew tew dai ne, nang ndiau dai lu lei. Da, nang ai rau mak ku lei cheu su lau ra ai kau. Chidane i du kata puang dai lu ze, rau chuk dai lei. Ningchi di lau le mi bau he. Chigum ze, mi ngking aibe lua keteibe lua chi lei kane, chunai pa ne chi ta dai lu da. Nanai pa chi ta da, tingkum kereu hang dai na ngai kam lu da. Ga nu mege ru tewbe gu rasam gum ze heu. Mege ge pei bei ne kia ru tew kam da sui, pibang perai ne kia chi ta da ngka. Ga tingzei mi ki hangge, hegum ri ge rau lei chi sui hegum neu ge. Chi rawai bibe, bin bin ne teikeube ne, henang ni suage i sa wangchang dai lei. Pau ziegene, rawai lupeu kacheu ba, sakhi di ku lei. Chiziegene anui raw rabe kacheube ngai mak ra chuna nanai du. Daze hemeube ze du kedeirei ge, Tingwang hemeube lui tew lu ze du ziemmena du nri ra ngkeu lei. Zai hekapui ze du ngkeu lei, hekapui lungkeube, hekapui rup gene wangkeu leibe ze, chau rasam lei ze i sai lau. Mi du ra kau gai mei. Hemeupui ze ngkau rehei ting ge ngkeu lei ze ra gai mei. Hemeupui mak ka kapui ze. Ngai kam ni guai ka. Chi kau la nangnui ba che ne ngke ka. Hekapui wangkeube ze chau rehei ge mei, Tingwang ze hekapui lui tew lu ngkeube ze chau rehei ge mei cheube ze. Sang wa da, i ne ra gai da da. I muabe rehei. Chau a. I muabe. Sai da re lo ka. Kunchi ai lo. Kunchi ai lo. Ngai tau da. Chi acheu kuai mak te ga ngai da ni ni sui he. Anui kuane i muabe. Bible gu ne ka te le chi se. Noa. Kuai de re. Kuai de re. Shastra gene rangbe Satyavrat. Chau a? Kuai ri? Kuai ri? Azang Satyavrat kaheguangbe peu kau da, azang dagene heka kahedau kau. Dega, kedei peirei lungkeube raibe rasam ramme ze Bible gu roi dai ne, a ki gu kacheube sa kau gane, lungkeu rai ngka rasam a, mena gu kat ku lei cheube, anui chî mi ra, aize. Chidane, i muabe rehei ting ge, hekapui ndaigum keu mei kacheube, namai gu bang na i sa kam lak ku da. Pechâng ne, na ka i nursery level ge nui sua bang sa rei da. Pechâng ne hebang singbe, na ka hebang kia ra hangge, chî ra hangge, nursery level ge rhymes i kaketei gum sa rei kau. Pechâng ne hebang singbe pe ki dam pe mai ne, i muabe rehei rasam sa le da, ngka luang ni chî kuai lau pe rasam ze. Daze. Chigum ze kecham chambe ziegene, Tingwang â kedeirei ga nsi ra wangkeu lei. Chigum ze anui Zeliangrong du nsi ra wangkeube ge, pa rehei anui dage rehei medai la sui e. Medai mi kechum â rehei. Medai, kau kau se. Kau kau se. Aize anui nei dege rim ze, Heraka tew lu lei, chena peling a wangchang mi mak rei dei cheube, nang du i du lu tau ai ke, mau seu sia ga wa. Anui ya cheu ne ga ka, anui na kakchi lak lui gu me ram du le kakchi ta di di da. Rehei medai la sui e, Bangla wang rehei. Hindi bu ke pi keu ne. Amang rehei. Kau se pachang ge. Ha? Hera kandingpeu rehei. Pachang ge se. Pachang ge se. Kemeume rehei, che se he. Na kemeume rehei, na kali tu rang gu da. Aize na anui Heraka tew lu lei ya. Lungkeube piakeube reha lei, chî mak te ga sui. Anui ze de deubi rei da, anui lungsiame i che sai ge. Sama he. Daga i nangnui ra ta ra tew mak ze, mi ki rehei ge rehei medai la da cheube lei chi ra kau. Daga rehei medai ge anui du ketei ra wangkeu dibe. Ndanding a amang ze ketei ra ngkeu, Bangla wang ze ngkeu, Hera kandingpeu ze wangkeu kau. Kane kemeume rehei ngkeu dege anui du chau chau Hera anui du nsi a ngkeu se. Zinai sa lu kane previous wang kedei kau. Kau se raibe. Ha? Namai kemeu, zene, kemeume rehei ge ngkeu dibe. Chang se? Ngeilung. Kunchi haimena. Raitube puai ri na ne ngai dei se, pui nung ram du da haimena da. Chau lei a ngkeu railangbe. Zene. Chau lei a. Puai ri. Che mak ka dau mak kau, ngai dai ni ni sui. Pa kenabe se. Kuai ri, haimena pui nung kua se ncham rei. Kuai ri. Ache kuai mak ka ngai ni ni sui. Pa kechumme chau ke se. Kunchi haimena. Kuai ri. Se ncham rei, kun kelam pi se pui mrei. Kunchi ri. Kunchi ri. Cheu ku su. Zinai ki bam lu ya kua kia ren se dai le lung nei bi rei mi za che na. Nai ne. Pa medaibe ge se. Chau a? Kunchi ai? Pa mengeu ge ze? Gaidinliu. Na kane pui ne anui du, nsi na langbe ge pening mi langbe pui. Zai, hereu li chi langbe pui. Ne anui du ngua na lang aibe ge, aige ngaume ram lei pui la da. Ranipui chu ngaume leine ba tuai ne. Ranipui ringbe ting ge ngaume leine, ngau mak ma ba tuâ so, ngau tau lume leine. Ba, chamsang da ni pe ne. Cha, i da, ngau makme kechu ba tuai ne. Ba. Kesui sia sang da, le i lei ngau tau lu da, i lei pechu kelu mai lu da. Achu pa hingnam lei pei da, pechu lungkeube mai gim ge. Chize, pa chu hingnam mai mai gim ze, Ningno kelua ge, pe gu birthday tewbe mai kau. Ai chingmra ma chi gu, Ningno kelua gene pe gu birthday tew ze, bam mai ge, i du na ka, kache ku rei da, pa che kelu mai nruibum tei lu, nruibum sa zun, ai lu ze, hegum ne dum zun, ai lu beba ge balai ze, ni pai ne mechu ngua ge ze, neipui hingnam ma ni lu da. Chibe ziegene misui bam da, mi a ngau tau lu da, mipui dage ngau tau lu ziene, ngua da pui kage ba sa ta de ya, pa hingnam ngau lu ziene, i du ge se, namai nui sua sa da. Aine ningnui ngau tau mak bam leu se du, neipui hingde ge bam lu ziegene, nangnui lei haimna ge se de guai. Misui sang da. Daze haipau za du nang benai, haipui Rani Gaidinliu ne, anui Zeliangrong ne du, nsi ra wangkeu lu ze, Tingwang hingde ketei gai ze, chuna anui Heraka tew ze bam de lei. Heraka kacheube ge, Heraka kacheube ke rimba ze, ngkau tew lei ze, hingde ba kai roi mei, nangnui lampi ne chei na, answer i sewe nei da. Heraka rimba kau se. Kau a? Ku kedabi gum ze ya, ning a tak ka. Peling benai ka'nchibe, che se, kuere. Na, na, mi pei ne tarai lu, mi pi ne, pe pei rimba mai na che na kedabi gum ta sua. Chimi chima se. Chida ga, kube ge lei ze ku tau ra kanang sui. A pei, a pi, che a nga che na, che sia sui. Heu. Dane, kapeling benai, ka'nchibe. Daze na ka anui kedeirei lung ra hangge. Heraka kacheube pe kie chi di na, nang i, hera ta lama wangchang sing leibe chi a kau. Chize ndaigum tak ne chi a se, di na. Heraka patbe za, ndanding kemeume rehei ge bam dibe. Gu, tew ngga ra, Heraka pat lei cheu sui e. Hingdi bu ke mi kuak pe ne tew lei ra se. Keduaibe lei ndu, kesiabe ra lei ndu, katuâ kam nan ze. Tingwang merie lungge bam bau du ze, Heraka kacheu lei cheu sui e. Da, namai anui Heraka la reimi ka ta se. Hera tewbe sie ge ka la reimi ka ga di a. Ha? Ga da sui. Mai na kau tei lu ka kelum rei mei. Kelum da da heu. Mâ ga cheu, ra tew ne da kebui pe nâu lei kacheube la rei mei. Ga da. Anui kakge anui tew rei la rei mei. Ga da sui heu. Namai aibe ram leine hui nchi kam na. Chibe leine katuâ kam nan ze, hena Tingwang gu hingde ge bam bau ze, Heraka kacheu lei cheu sui heu. Dane chigum ze, chi ne pesat tat keu de kei anui ze. Chuna anui ne ka rabe ze ngkau ka ra lau. Dina, anui lungge herei bam du ze katuâ ra nang rei kau. Anui lungrei ngam lu mei ngam mak rei se? Ngam mak rei sui heu. Anui lungrei ngam di za, Tingwang ta lama hapuang ai tat ra ba nchi chiak ti kau da. Kane, anui lungrei du ze, nang tew rei du, ngam rabe suan du, hungbe rei lamui lei. Chize ngkau la lau, nang lungge la da, nang runne nang chung rei ngam lak lei. Chine nang rei ngam ra hangge, i nemai, haimena du, wang ze, abang king lau kacheu lei. Heraka kacheube ge, kapeling benai ka'nchibe lei, kacheube luge, raitube, peling ge anui tat keu chi lak kau. Sa sa la zui. Heraka kacheube, peling benai ka'nchibe du rang lei, kacheu da kane. Hena ka nangnui haimena peling kam di mei. Lungsang tew kam di mei. Madau ga ne nei sa mei sa mak se. Sa lei na pa ketuâ ne lau ke pi ncha sa mak kechu. Sa mak mera mai i sang lau da ne. I lei sa kuâ ga i lei ketuam pam rei ni. Daga ai ne nei sa be ramme ze. Peling tew mi tew mak ku se. Tew mak ka, chia ra ka ku mi kum ra se. Ku dau lak ka si chia. Ku mi kum ra ze. Ku dau lak lei si he. Dega ra ka ka'nchibe chang ra hangge, aize tatkeu ra kanang sui he. Nane ke ne ma ni lung hui ’nchi da. ’Ngkau kie ze hui ’nchi ra se, pelingpeu ze hui ’nchi ra ke. Hena ga he. Mi ki gu ga, mi ga, na ki gu herai gene tuâ ze, rachi pum rai ku la mi ga se. La mi ga se. Aize lei ze, anui telung hangge dam ra kanang sui he. Anui ne kandui kedibe lang lak pei lu ze, ’ndui tew da, kanduibe sia lei cheu mak kau i ne rangbe. Kane, lak kat karcha tew di na, nang telung kat ka i ba kuai pa sing ra hangge value a tew kanang sui. Kane, lak kat lang na, ’ndui ba mak ne, decoration hanggene, banner gene chang kereu bei che lei, banner gene chang dai mi teleu che lei, teleu lu le le, nang telung ge, heli ai mak kana, banner na nai dau hui ’nchibi ku mak ka sui. Tau mei tau mak ze. Niang lau lung ria ra ka Rani Gaidinliu Women Society ne, namai ningnui du practical tew lia ku da. Pene, banner ze, aize, ’ndai ki mi a ngoi ze. Hai na mi, he. Tau mei tau mak ze. Ha, mak ke. I ne pa rimba sabe tau mei tau mak ze. Banner ge. Hai na mi lu le le, pe samsa ningnui tei ra ba hangge organize tew bi sui he. Ning tau mei ning tau ma. Chine pe gu value ’ndui a tat pe du pe gu value chi a kau. Hang le wangting chang ne chang periak sei pelak sei de. Pandal teleu ai. Sara ga karcha tew lu lei a. Nang i anai telung heli rabe gu. Samki ze gu mak ke. Pe peirei ne kahau bam di na. Zine lei sa me. ’Ncha bang chang kang gu lei. Kagene, namai niang lau lung ria Rani Gaidinliu Women Society ne, hai na mi banner teleu lei su du, ningnui ze ’ngkia bang teleu ai gu lei. ’Ngkia bang pe ma hing tering rabe ta ze, tew ai di gu lei. Chibi ziegene, pe puâ dibe ne mak lei, mi ma hing tering ra hangge, anui mi telung i ra hangge, conference tew ra ku lei, chibe, anui chi a kau. Chidane kapelingbe ge, chibe sa ke dai ne. Aza, namai a ge ’ndui ge ni, kunta kereu hi ge anui gu ’ndui pung ge wang a ku lei kacheu da. Nangnui a ge wangbe leine, welcome meeting mai seu mei seu mak se. Seu da heu. Kagene, ningnui ze a ge pehî suage wang mei wang mak lau. Wang rei dime dui kang lei la sui heu. Chi wang rei dibe ze, nang gu peling ge tat gu ku mei tat gu mak ku se. Aia practical ne ya sa chu da ngka. Aize anui practical mi gu face to face sa mak dei ga, pe peirei ne kahau bam leu lei ze, anui telung ze, modify tew hungsang di di sui, heli hungsang di di sui, sui sia ra mak ka. Daga, pe gu, di e dibe gu sam bam ze, tewpuibe peu, tewpuibe pui ze, peling, lungsang kacheu ku sui. Namai gu rezie hangge chau chaume wang lu ze, aige penui zu luya mak ramme lei lamui lei. Chize lungsang mei lungsang mak se? Lungsang mak sui heu. Daga, pe zi a ra kame, la kane, ’nchi gu ma, peling gu ma la rei sui chi lei ya. Ai tau mei tau mak mei nui ning ai chia da. Tau sing mei. Ha? Aize na ka i sabe ze. Gu mak pe ramme ze tau ku mei tau mak lau cheu kau. Tau mak sui heu. Peling ra hangge nang temi a mi nune hereu ai ra se. Hereu ai ra nang sui heu. Dega, hereu ai ra ngau rabe ziegene, pehî ze tewpat kam daga, hera ka ku ai ra gu, kecheîna minus pat dei da. Zinai ka kecheîna, mâ gai di ne, Rita, tu da ni, lei kacheu gum ze. Pepung a wang bei la kane, pehî sa la mak ka ga, lungsangpeu kie cheîna ngkie tat dei da ni. 100 ge, na ka, nda ki pei se marks. Mak ka pei ncham bi dai u sui he, hera anui du a gume chat kau lei. Kedeireige ibe tew ra nda mai da kane, anui lungchî mak pa ze. Chize kau lau dega, keteiteibe pung ge, hera sam ze anui chi a kanang sui. Hera ka di na, pelingme lei ka'nchibe kacheube ge, peling kacheube ze, hega ra ma, neu nei sa ra ma, sa lube sam tewpui ra, kacheube ge, anui tat gu ra kau sui. He. Dega, nang ne hera ka kam di mei. Chau bak tua se, chau aige hera kam ram se bak tua ne, hera kam leine. Ketua hing sang sui e, tew ze ga ka'nchibe nai peling ge tat gu hing da sui anui ze. Ne ga ’ndan ting ge, ai, Guruji ne heu, chau aige lungchi lang lau, chebi ge. Chau, nui pe mi ba aige chau chau ku ku la se, brave boy. Chau chau lungchi ku la se, nui ba tuâ ne pin ze, hera di du kang dui ’mbau. Daga, chau, chi lang ku lau, ku lang lau be ga, i ketuâ kam ta lei ze kau. Kagene, Guruji ne neu lei kau, Shivaji ze pe pa ketuâ mak che lei. Hega, Shivaji gau, nang ketewmi ne nang ba ketuâ mak lau, che kau. Sia. Lungchi kau lei ze i ne ba ketuâ beibe gene lungchi sua kau lei mak ka ze. Chi lei kau Shivaji ne. Hega o, chi lei na. Pa ze. Daigum tak ne lungchi ku mi. Chilia ma dian te se ke. Pa ze, pe kuâ ne mak ka ze, pe kuâ ne mak pe quality ze, i test tew gu da, ze Guruji ne neu lei kau. Daga, ma kenai, Guruji ne pe bung tew sang be lui tew lia che lei. Dadege, aipau gu mahol ge chau gu tew la mei ba chia concentrate tew ku mak nui. Tewbi se ga, sui tew makme, kedei peirei ge tew nsiame lei wang gu, kakellumbe luage, anui ngkau ku mei lam ne wang le su ngai mak ra chibe sa sui. Chigum ze, tingpei tingruibe ne ngkau sa wang mei chia dian tew ku mak, chuna gu class ge anui attention tew ra kau, anui king ra kau nui. Daga, Guruji ne pe bung tew sang be lui tew lu ze, wang de ga, alai, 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 bung lai, bung lai, bung lai, bung lai bi ga, ndi kelung bam ga, pe gu student leine wang karua che lei. Wang karua ze bambe luage, hei, Guruji gau, nang bung tewbe ndaime katewbe ne yia lau dadege. A bung tewba, hera dipui tungdui ne mak kai na, a bung tewba yia mak lei, chebi che lei. Dega, na ka hera dipui du dau a ta kau chau chau la mei be piu da, nung ka ku lei kacheu ’mbau du ze he. Para rip ta ka na zang ma hera dipui seu ga. Hega Shivaji ze kuâ ne ma rei ze, tambung kuakpai ne cheu da anui kuâ ne he, katori he. Azang kuakpai ne tei lu ze, nam kedibe pa tat gu di che lei. Guruji du zu sui tat che, bungpui a tew kaksang kuâ mak ka ga, azang Shivaji tat ti chang ga pa du sui tat te che lei. Sui tat dege, Shivaji ze pelingsing ne kube ze, tewlia ra hangge hera dipui du zei pau bi lau da. Mi a ning chi lak kau, kagene, aigume tew lak pe lei tew ra kedei peirei ge rasam tewlia hangge, hera tew lak pe ga da ga, hera dipui ze, pe na du ze pau tung la leu che lei. Daga hera dipui a pau tung leu lei, zei ’ncha ra bam sui he. Ya pe poine tung sang la da. Hega Shivaji ze rei ne ze wang lu ze, hera dipui ne mui lu ze, kui, kui ne pe poine mau chi mak lei sui. ’Ngkiabe hie chi meku mak lei da sui, pe pui mak lei de ga heu. Daga zi ’mpeu leu le pa chi ku mak ka ga, teitua ne ze, Shivaji ne hera dipui tungdui ze, katori ge ketui pa kamme lu ze, tui pa kamme lu ze heu, pa tei lu wang kadai che lei. Pe gu Guruji ne ngau kau da chize. Daga, o. Mâ chigene tui ’nsia ni mi mâ katew mi na hera dipui a chu lu kechua ’ngki tew nei be chi ka la sui he. He, Shivaji ze na point kau lei da chize. Daga pa kube ze, chipau mai ne, ngau lu de che lei. Eu lei, mi mui gene i, chi kau lei, i lung ku ku lei bam leu lei ze, mi tâtew ge ga di na, kupeu kupui ku a mak sui he. Chigum ze, namai anui Heraka tew ze bamme ge, i Heraka, Heraka, Heraka bam leu lei, Heraka rimba chi mak ti na, Heraka mpui ku leu lei, keu zei mak lei chibe, aipau sam sam dai kau. Nui hangge tau lau mei, tau mak lau mei chi mak, i ne luaibe tak ge. Chidane, Ranipui ne Tingwang lun tew rabe mpui, hingdi bu ka'nchibe ge rang aibe ze. Ziemmename je, nimui ne kaketeibe runne mak ze, mi luilung ne punglia ra, Heraka tingna ge rang lei, kacheube ze, ’ntewme ne kiatau kam lau du gai. Kiatau mei kiatau mak ze, kiatau da he, pe kuâ ze, nangnui age hai peirei la kane, hangkereu kau runne i ze seu seu sui. Kiatau mei kiatau mak ze, acheu kau. Nga, injinai le rang sui, nangnui i suane mâ du chî la lau lei kane, chuna hi sing hangge i ne sa lua, ningnui student changbe ziegene, acheu ze du kakai lau chibe i ne sai kau. Tewbe zie ga, chî mak mak hangge lei a chîme ne tewlia kanang sui. Hei, ya chî lu peume, pechu cheu kak da bam mai lak lei cheu ku mak kau. Kemime du kemime gene ngua ze, tei nsi chu a lei kacheu kau rasam gene. Pau ziegene, chî lu puipeu ne kaklia nang gu. Daga, mâ kechime ne tewlia ra kanang gu da. Apau ziegene, Nemai hangkat hangkat tu mi mui gene lecture pei ze mâ kibe, sa keu lau lau lei kane, nchunai ringting, tingnai mipui daily gu ringting ge, mi telung kantiabe, ka'nchibe, lungsangtewbe ge, anui teilia lu mak di za, sapeu sam ze ngeu tew mei tew mak ku se, tew mei tew mak ku se, tew mak ku di sui e, chine Hera kaka'nchibe chang mak ku da. Pau ziegene, kapelingbe nei, kapelingbe kacheube ge, Hera kame di zena, samsang ge, mi puâ mi ni kai du gu lungsang gene tat ra kau. Ya ne karang ria leu ria du ngiam pa ku da. Chang ai ne leng nui ne, ya lu lupui gu bang ga wang ai lak ge, nchu pi lung ngiam ngiam ta da ze melei le, ning nui yang da chia. Kalung si na, ning pa mai kiu mi, dui rui gai hang e cheu se. Pelung sia ning pa kua, pa hang de le cheu da lu le, yang ka ngiam chu da che na. Hena ka bang sa da, bang sa bang ge wang lau be ga, mpam ni le ibi nia kai lu wang la ni. Ngau i sang sui e. Nchunai ba, pa che, nanai gari keu da na, lem ram le mi pua le ya. Chida nda na mpua kai lu pa de mi. Aine, rahang ria ramme lei ze, kau tak tew de mi chime da. Nega mi telung a daily ringting ge, sai dibe ze, mai sang ne discipline, hezai ibe ge lung ra kau anui ze. Tau mei tau mak se, chida ne Hera kampui, Hera kampeu ku ra ge, ningchu keu zei diu lei, chibe, i a lampi ne sai nui ze nui. Daze chuna, pa kenabe ki ta gu dai ke, ka'nchibe, ka'nchibe chibe pure. Daga pure ta gu dai na, kena lau mi da, bang sang king bam ra ma chiu da kane, ngking tau mak me lei a bam gu lei da. Chau chau gumbe namai ne i, hebang ngking ai rai rang ku lei lei, kacheume leine, ngnui ba ketuai ne pen ze, ngking rai tume leine. Oh, mpuimi a king king ki di ku lau da. Lele mpuimi bau chi lele mpeumi bau ne le salia da nang lei sui. Sama luia chibe lungkeu bam da hingde a, tewpat kai na tewpat na kachibe ga sui he. Chigum ze, ngking tau mak mak ne le sa nang rei da. Ka'nchibe mpui ge kena lamui, kat ze kau se, hela gu nchi, kau lei a? Hela gu nchi ge, raitube, mi pum chi a da, anui mi paî ning chi a, mi chu dui pian chi ra, pa kenabe ge mi ki tew ntia ra, pa kechumbe ge mi gu compound tew nchi ra, kacheu gu da. Chipau gu ndeu ge ze, rai ngi ge mi pum ka'nchibe, anui haimena nchi kam la sui he. Nchi kam du gai ngka. Dipia kam la sui he. Haimena nda tingkum da, napoi nam lei a, peneu pe na ne triple chai ge kuak de. Aigum ge cheu kaibe ting a ga sui. La rei me ga di a. Ga le sui he. Ntia ta kam da, hela gu nchi a. Ngau i sang la da. Kagene, hela gu nchi ge mi ki du nchi ta kam di la kane, point kat nangnui du i ne rang ai neibe. Aige apaume ketew, apaime ketew, apui tew la leu, anaime tew la leu, aipau za Hera kame leina, ka'nchibe ze sau ra hangge, i ne kat a lung neibe, hela gu nchi ge i rang rei lei. Hela gu nchi ge raitube, anui mi nchai, mi nchai du ze anui reichik lei. Anui kilung ge taktew ai ne, hemang gene kaipat kau. Kilung gene anui tew ra sak ra ring ze anui bam kau. Kilung a anui gu mandir kedibe kau lei, kelum ki ka'nchi kau lei. Kagene, anui a kilung ge langtewbe bam ge, nchai ntui ai, mineu tik ai, mâ sia sia ramme mang ge biak ai, ya sui sia sang kau ki ze ngau dege. Chipau ziegene, hemang ge ntui tui ai ni ga nchi chiak ta ku za mbun na, tewpelui ne ngau mak ka sui e. Ngau mei ngau mak, ngau mak sui, da chipau ne ka'nchibe tew kau. Kagene, nang hangge nang ringting ngkiupeube pui dage, ntewbe ka'nseibe, ntui e lau cheube, ya lung ai lak e. Hemang du anui kelum ra kau lei. Kagene, langkeubibe bam ge nchai ntui e dai. Riga, i chize a sui siabe ziegene, hela gu nchi ge du, hemang ge chebe, nchai a ntui a kau ma, mineu a tik a kau ma lei. Nsumpui du lei ngeu tew kau lei gene, nsumpui du lei meneu tipat lu a, cheu ra kai lei rei. Tau mei tau mak ze. Ne, tipat dai lu ze, ncha ge kene de rei. Acheube ramme i a lung ai lakbe ziegene, hela gu nchi ge du, anui step by step tew ze nchi hang ke lei. Hemang du lei ze langkeu bi da, pengeu tew zun, keniak zun, hui zun, teleu zun ane. Anui hangge hingnam misongga kibe ngau lei. Chipau luigum ze, kelungki ge nangnui ’nchai kantui mei. ’Ntui ma heu. Chipau kelungki gu ka'nchibe luigum ze, miki a kelungki suan du dibe mandir ku lei chibe chi ke lei anui. Anui ringting, kilung gene anui tei ze sak ze bam kau sui, kelungki a keu keu ke mai kat runwang kau ze la. Cheu mi cheu mak se. Cheu da ga, nang gu kelungki za nang ki de lei. Chibe ziegene, miki first ’nchi rai la lei. Apau du rang kau, kilung bia gai lu zaine, kizi sua biak dege, heki ka'nchi lei, cheu da. Sa la gane anui tew mak lei sui e. Daga ’nchi rabe, biaksang biak ka du rang kau ma sui. Pelane ge ’nchi ra. Aize number one, langtewki ge ’nchai ’ntui ta ra. Hezieki ge ’nchai ’ntui ta ra. Nang ’nchai ’ntui ni na, hela pat ra lei chibe anui chi ke lei. Suisiam du bam leu mi chim da, suisiabe sai la leu na, achu nangnui kelumbe pe da, leusui ningnui du kie da, aize tew ta ra kacheube ze heu. Anui teibe ramme peipat pi lu lei, meramme ze ke wang ngau ai de ga, tew ai lak ti ta sui, ’nsei di ta sui. Aize anui kat chi a nui. Tau mei tau mak se. Cha ba kepei lua tew ta wangge. Zaine, pa kenabe ge sai dei da. Anui tak kai dei da. Heu. Hela gu ’nchi ge mi pum a ’nchi kam da gane, lung aibe zai lei ketei kenang da sui. Hega Herakame ki de ka'nchiabe chang da, Herakame ka'nchibe chang da na. Mi telung gene ’nchi keu ze mi ki la penang ne ’nchi da na, pelane ngai da ga, chiziegene. Anui tak kai dei ne, i ne kelua ra gu de tat kai ’ndu, tak tew kai ne, i a lung ai lang mak, mâ chi mak ria penui kacheu da, cheube i chi kau kane, tak tew kai ne, spoon tei lu mak kai ne, wei, plate point ramme la za, chigum ne tak kai mak mak kau e. Tak kai ne, chi penui lei tew ’mpang gu, michu lei tang gu gu, ane chi kai u da. Ane, ndaigume tak si la kai dei ne nang kai mi chi mei, nangnui chi mei chi mak. Chi le, hetia tei ra, terui tei a kanang sui. Hebe ba ga tak ka nai hai la sui. Ni ga ndam tew ke ze. Hai lu ze, hetia tei chu dei ra. Acheu dau dau sui i ze. Pe ba a hui ka'nchibe tew de la kane. Hui gu ze. Ai lei ze anui chi a ta kanang ku nui. Pe ba ba nan ti kanang di na. Ban ti kua kai ’ntia lu ze. Hui lu a tia lei kai dei le lau e. Peleine hui ’nchi lu a mi hang kai dei ga. Nangnui se sia lei mi chi na lei lei, hebang sa ba rasam nia sa ku ma, mi telung i ra de ne lungbe hebang cheu da su. Ai ramme anui lei mak ta na, lungbe hebang sa lei pe mi ga me. Conference tew lei, tew lei, tew lei, mi telung ne ’ntia mak kai ne, chang kian dui lei, ’ngkau ’nchi pe da lu ga. Kum chang kian chi ’ndui bam leu lei ze. Daga, chine mi ba niak lu ze, tak si hangge, mi ba kaibe, mak kai hetia tei chu ramme, aize anui ’nchi ai keleibe. Number two, i ne rai da. Da, ’ngkeu ne ’mpuimi ne kanggua kua, ’mpui lam, ’mpui nung lam de pi ne, ’ngnui ba keu ai gu meibe ya gui kua la da. Chidane ai mi ba niak pe ramme zai ramme ni sau ra ne, manggua ne, hetia ne ga zai ’ndu, plate ne kai ra kau zena hang du. Hena heruangge mi nggua ’ndu, mi ba ne kai kai sui e. Mi ba ’ntik lu kai ku de kai ne, mi ba ne kai ba. 100 ke, 100 ka i tik pei mak ku rei lei nui. Chiziegene heruangge nggua zai ’ndu, ui, hecha gu plate point ramme gu me peu ri dibe, steel gu ramme la me. Chigum ramme tuak lu pei ra ku sui. Aize pa kenabe point pei da. Pa kechumbe, tisiki. Tisiki gu bucket cham mak kau, anui ziemram pie ne i ze ai, a lung ai lak lak ku da. Hesiki ta lei, kolchi zu lu, rin, rin, rin ta te, hesiki ge dung ai lu, tew dai ne tekuaki ge pum prua, kai de se. Hesiki wungpuang te, te, te lu, hang dai lu, tewbe bucket ge tuak prua. ’Nchi mi ’nchi mak se? ’Nchi mak sui e. Ai gu meramme ze i ne sa ne, ai, anui a mi ngam sa, pechu a mi ki du ku gi hing da dai se ’mpui nung bau. Gu a mi kum ra ze lei. Hing kam ni ta lei na, ai lei sablia dau la ku rei da. Dane ai ram lei ze anui chi ra, hela gu ’nchi ramme ge he. Ai ne tisiki ge chi bucket ze tew cham ra da, hesiki bucket ka lu ne, kedabe bati ne, deitau mak ke rui ai lu zai ne, ka'nchibe bucket ka la ge ’ngking ai ra. Chebe anui chi ra, hesiki gu ’mpuangme nai bucket cheba, hesiki ne la zu pam ra lei chebe anui chi anui. Aize du anui ka'nchibe ge lie ke, ai ne la rei. Tisiki ge, sus ka lik kai lu gu tu da. I si lu chang ge chi le ngau ku rei gu sui rang ria du sai de yung ka. Su sa kai lik gu di gua, kagene i gu lu cha, penui pa gu lu chang ge i gu pie dege. Pichau kai ni be gu ha be le rui tua ta di la lei. Aine, chipau ge ngkeu kia benai nga matches tang a i dau dau sui. Chize mpuimi ta namai ma company ta lame pie bin ze. Tamai ta ma ze. Nui ring ting a ma da ga sigi ge biring tim lo, matches a ri kai lu kai la dei be i na ka chi ning ai ge nangnui gu tele ri ram ge ngau ka ta gum ze. Chemi che ma gau. Ache mak be nia ku mak nia ge. Aipau le anui mi lui lung ge li ai ke. Tesi ki le Gujarat king ke lu ze, ka'nchibe ze ba. Ka, hezei ki ramme ge pri mi be kai me lei gu. Kagene, tesi ki ge perfume nia. Ke ke le ya ka ba be ngau me lei. Tei ze si ki a perim chi ku da ga, chi perim chibe ze, anui pum ge dene anui da le kanrabe bam sui e. Daga chipau rim ze anui du chu ma ra hangge, mâ perim mibe ramme, tesi ki ge meramme perfume kai kau. Daga gu lu le ya tak ke le ya ngau ro ta da sui chi ga. Kane ke wa, si ki kemui ki gu ra le ya tak ke ba sa ta mi gu le, ki mai lu mi chai ngim pe da di ro bam bam sui. Chima chima se. Chidane anui Rakame ki gu si ki lei na, haimena ki ge, kacheube pelung ge, chang dui lei na, sandal lei kai lo, mi kai lak tibe ri lei ze. Hela pichu chang ki ngai ne, si ki gu, sandal gene kai lu pe dei ra. Hena ge anui li lak leu su du, chi kua ze bam ra hangge. Zaine, tesi ki ge wi rabe ze, Harpic, hung gu mak sui, nang mai sang na tamu tew mi tew mak se. Tew la sui e, ngkeu tew la sui e. Kagene, Harpic ka lui ngai ni ni sui chai king ke na ne niang nang pau ram lei ze. Lui lui mei? Ha? Harpic lui lui mak lui. Aya ni bang sa da ka habi gu a gu ba san mak ka sui e. Ke ka tu transition te ra. Chidane, aize Harpic tu riak seru mi, luai lu kai zene, keu na keu chu mi ki gu si ki a hui bam gu sui. Harpic kai ra, brush kai ra, brush ze mbe ke mi ku se, hai ke mi lui lo, si ki gu brush, haine Harpic ze riak seru mi lu lo, chine pe keu ting use tew, ning mak pe ta kau aya, tewchi lak pe ta mak kau. Chidane aibe ramme, kela gu nchi ge du, anui Rakame tewmi ki ramme, ai du nchi lei kacheube. Ngkeu ne, ai mpuimi ta runne ma, mpeumi lei ze, nsam ra ka kanang sui he. Chidane Heraka kacheube rimba chi nei na, kapeling ne ka'nchibe ge ze, mi telung ge nchi kamai ne. Meram du Heraka tew wang la, wang la, wang la, kiam ba kanang me nang mak kua. Nang mak sui he. Mi i bi ze ne, deirei ma wang kang de le. Hega, tingna pung mi ra nai, pung se ra ba, nang dage, dage la sui. Hera ta la me wang ra ba, nang ba ge la sui. Satan ta la me ta du, nang ba ge la de lei. Mi ne choice tew ra kau. Hega, suppose ziegene, ai hela gu nchi rabe i sa lia da. Aine, paî ni a keta la da, blanket ta la da, ai ra ma chi kam la da ne, a siki gu, langtew ki nchai kantuibe gu, bucket kiji teipat tei gu ramme ze anui, heli ra da, ne, tak pei ra hangge, mi gu zu tha, he. Chize, mba niang lu ze kai ta lei chibe, mai gene se tew ta ke. Hela gu nchi hangge sa kam la ka ai na ne sai da, i ne mi ke ngau lu ntia mak zube ze i sai da, sa su sa temui su sa kam la ka. Aine, na ka pelung gu gu a wai. Nu ka sa ba external sa sui he hela gu nchi he. Hela ka pelung gu gu ke. Pelung gu gu kai na lem du so ma ram du so ma zo kam gu ku da. Nu ka sa ba rang de sha de na hela gu color. Hela ka anui lung gu nchi da gu gu da. Heraka di na anui lung ge ngkau kau bam ma kanang se. Ka'nchibe, kehungbe, ka'nggiabe, hengeutewbe, heleuraube, kat-kat ze lunchibe, anui bam mak kenang sui. Kane, anui lungge bam gam di mi ngga mak rei se ze. Bam mak rei, nzine lei sau mai. Chena zau sa liang a lu na, mang tai kia, pe bu gua sui, kerai a la rei da sui. Chize namai hui nchi keu ke. Pelung gu ka'nchibe kacheube ge, right tewbe, tekum kategabe, hemi meube, sakansiabe, zai kangangbe. Kangangbe i ku mi sia ku lau. Sia sang sui heu, sa keda hang da yang ka, sa na langpeu sa hang da. Kangangbe ringting ge lung di zena, hingnam mâ ngau dai ra ga de, kacheube anui chi ra kau lei. Daigum ku chu kangang ku ku lau, chimi chi ma. Ha? Kangang ku rangbe, daigum ku du rangme chimi chi ma se. Hai na chi kam la sui he. Zina ze zina tew makbe. He. Zina du zina tew mak dane, ’ngkau la pa nu, pa ku sui he. Hui mâ ge di tau ze beu a ka mak lu lei ze. Pa nu, kacheube za, chena mi dage, kangangpe gu kerai a kau la leibe, mi rai ti ge. Chimi chi mak se, chida he. Diga, ngang da ga, Hera hingnam pei ra kabe du, hingnam ze ga dei ta chi lei. Chine ’nda ting ge lu tâtewpeu he. Pe ki helu ze meu ra chi ka chang lei kau azangram ge. Azangram ge cheube na ka rasam sa da sui. Azangpeu kangangpeu rasam sa pa ka dage. Daga meu ra chi ’ntam zin bam dege Hera wangkia hang de che. Hang dege hai, nangnui gu, nai ram ba gu helu, hemeu ra chi kesang de lei, minche sang de lei, be dege, hangkiapeu ze rang che lei. I mi siami du chime da. Hera ne peibi ne tew ngkie da. Hera ne pei ngkie mak ne tew mak ka da. Ze, pa Hera hangge chak kaipeu ze, kahenuapeu ze cheu da mai che lei. I ga zangki gua ge du ge ge, pung du pung ge ta che lei. Kagene, hangkatpeu ki lume ta hang dai dege, ai, nang ki gu, nui gu hezam me ra chi sang de lei, ze, Hera ram ne cheu bi dege. Mâ mi bi da, pera chi lei yu da. Ge kai mak lu lei, tak tew a kie bau, la le sua. Ai ga, azangki gua ge kai ne, hezu ra bang ge ra ne tew de nta se lei. Nega mâ lei nege mi mui ne kangangbe kacheu ba, mi dagene zuapat ti ba, Hera, pei dibe ze tew ngga dai lei chi kau daga, tew ngga dai nta lei kau. Chine tâ tâ lum bau lei ze, mi ne mâ changbe le Hera ne pei mak ka, zapui ne le pau tew kam tau de le. Mi ne mâ sang mak lei lei ze, Hera ne pei bi ne tak tew kiu de le. Hera sui sui, Hera ba ge pei ra kau. Anui ziemmena be tâtew runne tew ra kau. Kane pera chi pei ra ba, Tingwang ne pera chi a pei ra kau lei. Leusi kia bau du sai le, ka lu tâtew bau, nui lungsia ra lau da, lena da. Lu tâtew pui pe ramme, ’nsam ma tew cheu sui. Dua ra tew ngau lu lei na, sa ra ngangsang. Kacheu ram lei lamui ra hangge tuai mak ka. A ki wa ki pung a bau la la, ba, tew kam dai la ka, cheu sui. A cheu sa ku mak sui. Hera ne nggiabi ne tew a ngau le gu, kacheube kechei lui lungsam ge sam de. Zina du sewi, Hera du sewi kau. Chigum ze leusi kiabe rua ge lei ze. Leusi chi kesang dibe peu. Ya leusi chi lu kume. Aigum keluangpui ra nung tew dai se, milip ta. Ase mi ze mak se. Acheu cheu sui, nam ram le nai ga. Aigum kau la, keluangpui ramme mâ tau kiang ga kau, cheu cheu sui. Mâ tau kiang ga kau, kedei rei a ra nda mai me lei cheu lei. Tingwang dagene wangkeu dibe herui lei na peranchibe nia lei cheu kau. Da peranchibe ram du ze, tei ketuaime ra ne anui ne, mâ tau kiang ga kau, be de ga, pa kapeu lei ngin dai di di sui. Cheu mi cheu mak se. Chidane anui kekat ze, mâ kibe, teilia chi ra kau, sa tua chi ra kau. Kane, chige, kangangbe lui lung ge bam da, kechei lui lung tew lak ka, cheikeu lak ka ga, ngkau la, kai de neu da. Dane namai rasam mibe a bang king ra, ze kandui bam ge mâ kibe ngking ra zai du, mi chu kechei lui lung tew lu ze, i aize sa ma dau la, ngking ma dau la, kacheube ze, mi dage kaheguibe bam ra kau, luneibe bam ra kau, kechei lui lung tew ra kau. Keteibe ne lau, nang ra chi kibe nang kedei peirei bang ge pei ra bang ziegene. Hingbang, nchi mak pe bang daigum ta lau. Sapchan ta wa. Pera chi nchi mak pe bang ze heu. Aine, pantera chi nchi mi sang de lei, patelau chi nchi mi sang de lei na, pe bang ze nam ta lau. Kenoi ta sui he. Chigum ze, mâ chî mi makme leine, kangangme ringting e lung lei. Teise pa mâ chî mak lei dage heu. Chî pui mak lei kau. Nchi mi mak lei kau pa ze. Chike china run ka'nchi a ga, chike china run bam ta la sapchan ta sui mâ chî lei a. Kane pe duki sai ga ngkum keu di ta kau. Chigum ze ziemmena du, mâ chî mi mak tane, kangangme ringting e lung gu. Ya, a tata lulupeu, ya gari tei lubepeu lei ma. Heu, aigume ringting e, kangangme ringting e la lei. Kagene, mâ chî nchi mi lube pe, be ze, chau hangge kiak keu lau chi ze. Pa hang mei. Chau hang ne, kiakeu se. Kedeireime raitew ra. Heu, chigum ze nang i, mi kaningchingbe ze, kedeireime raitew ra, kedeireime hangge ’nzi gai ra hangge, anui kechei luilung tew lu ze, ’ndai bam gene mâ chibe, mâ kibe ’ngking ra hangge ngau gu mei kacheube ge, anui zua mei ze ketei ra lei cheube, anui chi ra lei. Chine, kangngangbe ringting ge lung ai se lau. ’Nda ’nting ge, Tingwang ki kemui kuabe peu kena, Joy or Bijoy, chikau azang kena zi ze. Azang kena ze Tingwang ki kemui ge kua bam dege, Bangla wang na hang medai ’mbau ze, Tingwang chu dau ra hang de se lei. Hang dege, Tingwang chu dau a ra pei lau bia, gu ka pei mak ta che lei. Daga, ngangsang penai kemui ki kua lube ziegene, acheu bam bi dadege, azang ne Bangla wang na hang medai ’mbau ne pedai ni che lei. Ningnui kangngangbe i a pei ra di dei. Wangkeu ze, peize nang kedeireige lungkeu lu e, Satan tew ze pei lungkeu gu lei ze, pedai gai di che lei. Ngang mak ka pedai a ra mak ka sui e. Kangngangbe ziene pechu ka pedaibe tew de ni. Dega pedai a bi dega, penai kedeirei lungkeu dege, Satan kena lungkeu che lei. Satan kedibe chai che lei. Chia bang kedibe sabe, ting gene i sau lei, kane, kangngangbe kau a, Hera ki kemui ge, kuabe peu chang leu su du, kedeireige Satan hangge ’ndamai bi ta lei. Chiziegene, aigume ringting ge, kangngangme ringting ge, anui lung mak ge lei kacheube. Nang dai zei mei, chi hang gu da, dai ki mei nang leusi chi hang gu, dai ki mei nang kela yi hang gu, dai zei ge nang pezat ta ge promotion hang gu lei, cheikeu ra lei. Dai ki ge nang gu promotion hang da ne, nang tâtew ge promotion ai ne, mi telung da cheikeu bibi ra lei, cheube ze, anui chi mi ra, aize. Chidane mâ leine ge, kangngangbe ringting ge lungme leine. Tei ti mak lei, chine, mâ ibe nang ne tew lube luage, i ne tew lei kacheube hangge riamai se lau. Tewbe za Hera ne tew ku lei, peibe za Hera ne pei ku lei. Hera hangge peipat kai lau, Tingwang hangge peipat kai lau. I a pe tâtew zang ne perachi peibe Hera ne ku lei. Chine namai i a bang sa lu, a ranchi mak lei, a mâ chi mak lei, kane Tingwang ne pei kau lei, Tingwang sam ne ningnui kangking lei. I ne dewi ze dam ketibe nang nui king a mâ sui tak dau sa ma. Kane Hera sam ziene lunglei ne kangking bam sui e. Chine zine le tingsang lungpui tewpat tai. Kachang bam le sapui suang ra guang, le ne gai chui e cheu ze he. Kachang bam lu pemui ne sam sa chi lei ze, pele ria kelak ze sa bi lei su du, chipau suana, Tingwang sam ne i kanteu lei, cheu sui e. Tingwang sam ne pengeu di lei, cheu sui. Hera sam ne. Pau ziegene, Hera sam a di lang kau, chine kangngangbe ringting ge anui, lung a mak lei, Hera kame kacheube, anui a dui gum ze gi tenai ze, anui chei ze lung ra lei kacheube anui chi ke. Zai, tekum kategabe, tekum kategabe, cheu dane, anui lungge kerai sang la rei sui chi lei de. Tekum tega di na, na Hera ka ka'nchibe chai mi cham mak lei se. Ka'nchibe kû dui mi kû lak se. Kû lak ti sui e. Dega tekum ra ma, tega ra ma. Nang tâtew aibe ge, ngaube ria, peibe ria, lungsang ne tâtew aibe ge, anui Hera ze tua ra lei. Peu Tingwang gau, cham ze kie ze la leu, nang ne peibe ria ge ya sui lei, acheu ra lei. Kane tew nei ngkie, lu nei ngkiebe gene, hemui a pat dai di di sui. Pa mi pat mak se, pa ku da he. Daga, tekum tega di na, Hera kampui anga kezei ta dei, Hera kampui anga kezei ta dei, chibe anui chi ke lei. Anui mâ zua ta ne lei, lu nei ngkie tew ne, peli mak ne ne lei, zuai ram lei, pui bam ni di sui e. Chimi chi mak se, neu nei sa pei chu da, business tew ndu. He. Daga Abraham ze Hera ka hangge bui mi bui mak se. Chipau luage Hera ka kia, ngai zing ni ku lu da. Tewse mei ze pum ne lu nei daga. Pau ziegene, Hera ka di za, ka'nchipeu ge ze, internal, pelung ka'nchibe gu anui chî mi ra. Ai mi lungge kerai bam mak ra lei chibe ze anui chî ke, tekum kategabe ze. Haine sa ka'nsiabe. Sa ka'nsiabe i ku mei sia ku se? Sia he. Sa nsiabe le le ya hang ai sang. Zinai ka le ya rang ai kau. He. Sa ka'nsiabe ze ketew ne i lau, a hang ibe rang a, i ne sa che. Kabir Das ne rang kau. Ai le bang le sa bang gu da i. Chau gume tiak chibe kau lu a, pe ki ta ge ketim ki tew lu kai ra lei kacheu kau. Kau tewbe ne se, sabun kai ra nang mak, hedui kai ra nang mak ke, achu hui ka'nchibe ngau lei cheu kau. Kau tewbe ne lau, a zangpui ne mai sang ne sa da, ya lu lu pui du ta de, pa du sa de, mâ du pa du tew me lei, nta lei, zena du du pa du, ngiam chi sang lei, nta lei, pa du, mâ ram lei tew mak pe ki lu min nei ge sang lei. Chemi che mak ze. Acheu da ne i ze, o, Zeliangrong pui cha na i acheu lung a kanang kau lau da. Pa sabe ze, i ntia mak rei da ga, achu cheu sa kau rei a, i acheu lung a nang da, i acheu a nang da, a hang a hega lei chize. Zinai drup rasam ne lei i sa de me. He, drup tu nang ne nang peu ni ge ntau nei na, a bung gene lungkeu mak ka ra ze dau mak lei be ziegene, pa pe lung tew ze tat ziegene ra du dau lu wang sui. Chigum ze, ketiakbe ibe za, lu chi lu puipeu a i dei kane, chi mak mak nga tiakbe za, pa hang a poison chang lei. A hang mak kau, tiakbe ze pa hangge sia kau. Nung kai sa sui, tiakbe ze nang ne ball pai pa kai na, tiakbe gu rachi ze, pe rachi ze na hangge gi wang dai re lei. Pau ziegene, mâ gi wangbe luage, ibe gi wangbe lu nei mi nune, siabe gi wangbe lu nei se. Ibe gi wangbe lu nei sui. Ega ibe lu nei di na, ibe nang ne peipat ra mi nune, meram ne peipat ra se. Mi ne peipat ra nang da sui. Chibe ziegene, mâ kibe sa lau ze, zine lei sa da i bang ge. Mâ ibe sam sa kam la lei ne pui ne ramme ze. Keke tu tuabe, keke tâtew du, tei herua chibe, lu tei chibe gene, anui pelane di pat ku. Kane, ngkau la, mai pa mpui nung bau tâtew nung, mâ petau ki hangga ku le, acheu ze bam di na, mui ke tew mak sui ni ze, desi i mak sui. Desi ibe gene, hera ing na mâ ngau ku lei chibe, anui chi ke lei. Chine sa tiak puipeu za, pa hangge kum di lang kau. Chine, hebang lei a gume rang da, zai Christianme gu Bible gene lei rang lei. Ki se lau, ningchu ki mak ra hangge kacheu lei, Bible gene heu. Dai i ne naka Bible gu samsa lei ne, lupui a Bible gu sa ge, ai, Gita gu sa ge, sa ge be rep, ngkau same ya chime lei cheu dai rei. Kacheu ku ram lei ne seu da. Chige zine anui ne lim ketei rai langbe luage, ngkau lei anui tew lau, lim rai langbe, sai ra. Zine ka anui lim rai langbe lim ze. Chile rau ma ngai dai se ni. Kau se, kau lei ne lim rai lang se. Ha, teng chi ai. Hai na te te chi mei. Gaituang kada la tau ni tei, Zeliangrong mai hai, lungnim ma lungni e. He kewi pun, he kewi pun. Cheko, kegui du mak ka he. He kewi pun, he kewi pun. Kewi chiba kibe cheko liam kua gene. Nga kewi ze tewbi anui chi mak ge, kegui, kegui ro ni sui ni ziemram ne ro pat ta ga. Dane, gaituang kada la tau ni tei, kibe leine kedak ze, anui luchu de lei, kacheu kau. Tewbi ne se, miramme du lungnim ra da gai, kacheu kau. Zeliangrong mai hai, lungnim ma lungnim e. Tew se anui. Kedeirei du anui ne tingmi se, deimi se ge, anui ne nai ra lei da. Anai ki gu runne chi na, nai mi nai lak se. Nai a mak sui e. Kedeireime gu anui chi a kana kau. Ga, kedeirei ge rasam ibe, puiding bam ra ge du. Anui a kedak ze, ibe kedak lu ze. Anui ne meram peirei lungnim ma lei, che kau pau lei gu ne. Chine meramme kiu sa lei, chibe sa kau ma. Meramme kiu na, na ka anui tewbe meram kiu nia mi sui. Nang longpang kaibe le na kiu a mak lau ze za. Na kiu mei? Mak sui. Chau gu se. Kira peu gu sui. Na kiu sing te na, na kalai, zing nin tui lu bam mak da sui e. Kane, hera sami ne sa chu da na, hera gu sa chu lei na, lulu pui a Hindu ge ngua kam mai nu da, pa Hindu pui dia, hera kam pui ta dia ga. Sai de dang ka bang king le su, chunai ba, pa kai de na. Nangnui mak leu lei, mi hangkat kache sa de leu da. Leu lei, sa mak rang zene kai sa sui he. Mâ ibe kedak che lu ra kau anui ze. Kedei peirei ge sam bamme luage. Anui ne lungnim ra lei cheu kau. Chidane, aize nangnui sua sa lia dane. Chirunne mak ze. Tingwang dage wangchang ra hangge, ning lung rei, Tingwang rei ze, ngam lau rang kau. Hena anui Tingwang rei anui, hena i sa la sui. Namai rei ngam bui mei ngam lak se anui bau. Ngam bui mei ngam lak se namai. Ha? Ngam a te mei. China tiak ta nang da. Aize Tingwang hang a, Tingwang rei di langme bau kau. Kangangbe, hega kamabe, ketiakbe, hemi meibe ze, Tingwang rei lei kacheu kau. Chipau rei ze ning lungge bam ta na, Tingwang dage chang ra mak lei. Pau ziegene, Tingwang rei ngam ra hangge, nang India ki du ngua lau, kacheube ze, Tingwang ne rang aibe ze, namai, ne pui ne anui sua tew de lei. Daze haimena sap chu kam mai lu, heleu te rang ai mesum pung ai rang ai du kie de, pui de. Lerau ze mesum te ra, rang da bau, metuai lei te ya da. Heleu zene, suri ngam hang, bene de chi India te, bene lau, bene la che lau, pau le che na. Page 53. Mesum te mo ze te sa. Ngaki e tai dei. lau. Isi sana, hai nan tau sim de, nan tau da da. Apau re guang re ngang, kang India te bene lau, bene lak se lau ze. Ana nui le tewbe ze, apau re guang re ngang hang ze, nak anui sap lei nu rang gu da. Hera Tingwang talame tat rabe gu anui lungge rei bam leine, anui rei ngam le ra. Nang i peka peka runne perei ngam le ra hangge, Indiame je ngua lau ze, Hera ne pei dibe sam ze, neipui ne peleu ruangge tew dei, kacheube anui chi a kau. Tingwang a talame tat ra hangge, heki nge pau lu za, herei tew mak ka sui. Ega, Tingwang talame tat ra di zena, mi tâtewkibe, mi lungkibe, kedeirei ge lungka'nzeu ne tat gu lei. Mai rasam ne sa ze, kia ze, tew ze, kelum chi ze, bam lu le le ze. Pelung ge kerai bam, sa ka'nsiabe ne pui, ngau ai lakbe ne pui, ngau katenetbe ne pui bam di zene, Hera ning ge lungtau mak lei, kacheube anui chi ra. Chidane, kedeirei ge zena du sangsia su lau. Rang i puipeu a, lei i puipeu a, i lei lei, rang i lei, sa ku ma sui. Sa mi sa mak se. Sa mak heu. Nega, kelai i puiki, a ki kelai i ku lei, acheu mak ka sui e. Nega, kedei peireige, i bi puipeu ni kuâ neu mak kau. Chigum ze, anui raka mâ kibe keringbe ting ge, ibe gu tingna sie ge bamme ziegene, a ki raka tingna sie i ku lei, wang lau, wang lau, wang lau, ku a nang mak lei. Kagene, kube ramme za, ’nzei mak ku lei, kacheube ze, anui chi a dei. I ne aide sai luage, ningnui ra tai di lau mei chi mak kane. Kedei peireige, Satan ne, pe ki bau hangge kakellung zang ne, Tingwang a haimena du, pe na kam daga, wang lau, wang lau ku mak lei cheu kau. Ning tau mei, ning tau mak nui. Ning tau he. Chiziegene, a ki lame wang lau, lempui ne rang da, i lei sang ku lei za chu na te na hang lu lau, lu lau, lu lau be. Rangpeu lu sua ku seme. Lu mei lu mak kua? Lu mak he. Rahangpeu lei ze. I rang i sang kua, na nau te lau, te lau, te lau ge, tew mei tew mak ze. Tew ku lei la lei, cheube hai na, tew ku lei la lei, cheube sap chu ai. Hai nak bak pei lau. Kepei mi mak lei la, se mi mak lei la. Ai chu no gu lu kepei re. Chi sang da. Ai nangnui ba hua chu ku hu be kepei ri ge nui le de na rui bi lau me. Chiga nzine lei le rang se. Tew ku bamme ziegene, namai i bang sa de, sebang nui chi a bau nui. Tew ku bam sui. I rang i sang ku le, lau te lau, te lau, te lau, te lau, be ga, pelung ki na ku mei chi mak ge, chunai na sui pa hang dai se. Ra hang ria bau lei da. Sui pa ga lu lu lei, zuwang ga lu lu lei. Mma hing tering bi lei nai de, mma hing tering chi la la sui. Chipau ziene bang a sa ku de le. Nang gu kibe du lei nchat chi ta di di sui nang ze. Tewbi se, mei ze pum se du de nang cha ta ti ti da ga. Aipau ziegene, nang lungge kacheube ze, nang rei ze nang ngam chi a lei. Aipau rei ngam ra hangge, hung kakesang gu lei. Kedeireige nzine lei sa da, Tingwang ne dame ge i benai sia ba, samtak kai ni ku da ga. Pau ziegene, ibe tat chi lume, Tingwang talam keu ra. Kibe ge lui chi rangme leine, Satan tai ge tat ra, mi kia kia hangge lu nei ne sui. Daga, chipau ziegene, kibe mpui sui chi le lau, kibe mpui suime de, heze mpi tat ku lei, kesiabe mpui suime ze, heku mpi tat ku lei, hingdi bu ge rui mpui ngau mei ngau mak se? Ngau da he. Chidane, aibe ramme ze ndaibe nchui ne chi lau, na, lungbe a bang ne nchu hui nchi gu lei, chibe ze, kenu tingchua ge i ne le tew lau ge. Telau dui ka'nchibe lungbe bang geu ge, mi hai zuang lai de. Namai nangnui naka telau dui, naka lungbe bang gu telau dui ngnui pia la sui. Hui nchibi mei hui nchi la mei i chi mak ka. Ele i le try tew la da. Ngnui du ze le dui pia sang la da. Kerai a chui sang la da. Chui pa kam lak leu da mai kene. Leu le ya. Chui pa kam ra hangge tingkum dai ke mei sa de na. I le ze practice a tew nang da. Mi lung kerai a lok kena, sara ga tingkum dai ze ne mi ze kerai ndang ai di ba. Ma kene kereu reu kereu chai na, ni ba le kera ting ga sua mai ne, kereu, kereu, kereu di ga, hedui hiak pe le kereu pe de ne, ge la le le se. Tew dai di di sui, chigum de tew a bai le, mai a kereu, kereu mak ku le, mi lung sia so. Dane aigumbe, hega kamabe, helung riaksiabe, Hera zi ku bam bei lu lei ze, mi ma, mi babe ne ma bam, mi mui ne tiau bam, mi mui ne i lei kau, lei kau, sai kau, sa bam bei lu lei ze, herui ge kangzang abe tâtew mak tina, angkau ne herui ge kangzang da lau. Chiziegene, i nge lung leu tew pa lei se. Nge lung leu ze, mpuimi ma, mpeumi ma ge kaleu bang ge tew ku ma, namai rehei hangge i kasangbe tew ku sui. Rahang de alam pi ne, tew pa kaibe i lo ke king ai ncha nang ku se chi ze. Gai ke mak me ke gai me liang te. Se du gua. Pibing wang zeu, tingging ze sa. Ning gu king ma nang men pung ning, ze ben hang na me da che lim lei. A ruak sia le lei pe king king ai lau. Nang runne nang chu chi ze lung lau, herui lam geu kangzang ching ma ze, nge lung ne, gai mak pui du, gai mak peu du tew ndai ku sui. Nge lung leu dai ze. Ega, ngkapeu rangpeu ne pa rang ting ge gai mak kai lu, i ni wipeu du lei gai lu ku ni, wipui du lei gai lu ku ni, wipui le ram le pui da ni, wi le ram le pui da ni, ram le pui a kat du gai lu a. Ga nam ram za kesang ze ngking la sui e. Chigum ze, nge lung ne rang kedei kau, i dei, ngka re nang chu chi bam ze lau, herui ga nang, ngram le pui lei zang chu kangzang kie kua, pui kat du ga lei kacheu kau. Nrun nang chu chi ze lung lau, herui lam geu kangzang ching ma. Tui sui e, chigum ze, namai rei ge, ya, ra tâtew pui, ra tâtew pui, ra tâtew pui, kung, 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 ra kelum lu lei, pa tâtew gene i mak kai ne, herui ge pechu ba tâtew ba, kangzang kie kua ga lei gau. Aize ni, ning tau mei ning tau mak la? Ning tau lei he. Chine peling ne nang ringting a tat keu lei. Chiziegene i a, mi herui keringbe ngau ra lei za, sangsang gene, kapelingbe gene, ka'nchibe gene tat lei. Chine, i aige, a gu heleu i ne mpuk kaibe tewlia gu nui. Ai hezai pum, nang gu melei kedeireime na nung gau. Kedeirei ze sau ze ta nung ning gu heu ra leine, nang sau ne ra ze. Nang pui, nang peu, nang nâu, nang na, nang sikiname ze, nang sau ne ra ze. Nang herui dage nzangkeu rabe ze, nang ringbe ting ge ki, kisia nang ne tew gai lube, nzangkeu gu lei. A gu nang gu, a ki nang ki lungning ze sau zu lau. Tekum tegabe hemi, meube kangngangbe ringting, lungzeu ne ma lei. Kedeirei ge lungbambe ting ki i lungning pung lu, lungzeu ne du lau. Kedeirei ge kimpe kai ze, kedeireime na lungge nang bam lu ra. Hera Tingwang ne pengeu dibe anui ringting pei bei, hungchi le zu lau. Tingwang bachiam ze nang hung le lau, Tingwang ne nang chu nchâ le ra. Hemui mpui ze mengeu bambe nting lau ringbe, heguang ngau ra. Heguang rabe mpui ge ze chau ze hing bam ra lau. Nang gu herui ze peranchibe herui ze chau ne tewme ra lau. Mi gu keringbe pe mi hungbe chi lume leine kimpe le zu lau. Herui mai ge zangwangpeu ne ningchu pehî ga de lei. Duibe ringting ge kei tew lau, heruimpui ge nang suak mak ra hang. Ring ze bambe ting ge ’nchi lau kewi, beram wang ra hang. Se chi la lau gu he. Ai kedeirei a mei ze pau ma a gu mak ka sui, nang gu mak ka sui. Ma ke kachai ta ku sui. A ki gu lei, a ki gu ’ngkampi a zang ne, ri gum ni do, tu pa lei da, ne ram ru ma tu ma lau mi chi ma. Ram tung zi ma tu tu sui. A ki kere pe ki ne ri gum ni do, hang lei rei. Cheme chema. Cheu sui e. A ki gu, a gu, nang gu, a gu me ku tube ringting ya dui lung bam di na, hera ta la ma wang la ke lei. Siapeu ze pang pe da, ipeu ze pang da. Kedei pe ga, kane na mai bang chi lu cha na, ai gram lei ndu cheu ta leu de be i chi lei. Kechei chei na kerai ra ma anui lung bam bam da ga, kahegebe pat bang kau ne lau, pang pang lu nei be ziegene kahegebe pat sui. Masam ga da, lunchi lu lei na ge mak tau da kane, lunchi mak pe gene kahegebe pat de. Chidane ai gram lei ne anui lung kerai ze, bam ta di ze, sa kansiabe, hemimebe, kategabe, ringting ne lung ta di ze, anui lung ge ibe ne pui bam lu ze, kedeirei ge, nang rasam ga dei me rabe gu, hingde tew dia lu tat lei, chebe anui chi da, ai mi lung tia dezaine, zina kesiame du ngau ai lu, kibe ngau pat ku. Mi lung tia di na. Kane, mi lung ge kerai di na, ipeu ipui du lei ze, kesiabe hangge ngau ai di u lei. Chiziegene, mi ke du kibe mi pe ngau ra hangge, Hera Tingwang gau, a lung ge ka'nzeibe pei lau ze, anui Hera dage hei wai ke lei. Chidane, mi lung chi di ze na, ziemmena haimena du hung gu, haimena du tua ze lung gu, haimena ngeutew ze lung gu, haimena du ngua chi gu, haimena du, i rabe tâtew leine, tâtew leine, kethei ze ’nrak ze bam gu. Kane, mina kesiabe kau a, zina du sa tiak di gu, zina du, ziname peireigene pa ne dilangpeu, dilangpui tew di gu, perunne pechu tuabe bam gu, zai pa hang runne ning ze, kedei peirei mang ge ning re mak di u lei, mi lung ge kerai bamme leine. Chine, anui ringting ge, taibe tew ra di na, mi hang sau ze, kedei peirei hangge tâtew lau kacheube ze, anai pui ne tewlia se anui suage. Kane anui ringting ge taibe tewchi lak ge, kagebe ne pui, mai ge du, meramme giu lei mi ne seu lai lai, meramme gu lei mi hang tew lai lai, kacheube ringting ge lungbe ziegene, naipui ne rang ai lei. Mai si mai kahang gai, kena mahang de si. Mai gai, mai kahang gai, mai kena mahang de gai, ai lung kan lei ze. Ziemmena kesia ma, pe na hang du sia lei cheu gu. Pa hang a kie le, ringbe ting a, pa ’nzum na ze, ziemmena du tew nei nei tak tew tew lu da ga, pa hang a kie lei, kane, pe na me hang a sia lei, kacheu gu. Pumpai ringting ge lei ze, meram du ’nzum na lume ringting ge lum lei na, pecha pe na sui lungtut ka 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 sui. Cheume cheu mak se. Acheu la sui e. Chine naipui rapui da ga, mai si mai kahang gai. Ziemmena kesia ma pa hang a kie lei. Kena mahang de se. Kane pe na mahang a sia lei, kacheu sui. Lunglei mahang a. Mai gai mai kahang gai mai. Ziemmena ki ma pa hang du i. Kena mahang de gai, ai lung ken lei, pa hang pe na mahang du i lei, aigum ze dei peirei a, lung lei ze naipui ne lei tew sui. Anui ra kame leu karinga ge tew la gane, ’ngkau hang tew mei be chi mak sui he. Namai ne pa rimba sai dai ne, pa ra lei mak ke, seu dei da kane, aia pure ’nrua kua zene, ing ni chu chi liai lei. Daze, anui kedei peirei ge, mâ kibe ze peu ra zang ne, kesiabe anui sau ra da, chî lu lu gu luage anui tew da, tewbe se, namai bang ki ngai lum leine, lungsangdui tew lau gaine, mâ kum ne tew da, mâ kum ne ya lungsangdui wang da, kacheu gu ram lei, lau mi. Lau mi ga se ge. Ketuabe ma ei lei mak gu ze chena accept tew mi mak kau gum ze. Kacheube ze i ne, ketewbi ne lau di ga. Wang a rua ze ke ke du ma ning share tew lei na, ibe ta pung ge tew gu sui e. Kane chize anui accept tew lak tane, tew mak pe ringting gene, ’ndai mai nang ring mi chai mi chi lei ma sui. Chi mi chi mak se. Chi mak, ga nang mâ kibe ning gu kibe bamme, meramme suage ’nzie mak pe ringting gene, nang chai de lei na, nang tâtew ibe tew mak sui. Chine crorepati hi lui peu rasam gum ta lei ya. 50 crore hi lu peu rasam, chau chau aige seu mak kau ra la se, ma tuai ne. 50 crore hi lu peu rasam de, seu mak me leine. Aya, seu kam lu kum mei. 50 crore hi lu peu a peringting ge, rangkâng, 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 rangkâng hi sui e. 50 crore hi chang ga pa chipau di chi le. Pe nâu du lei nsia ma, pe na ram du lei nsia ma, napoine du lei tei ha mak ge, printing crore, rangkâng ne tekum ze, tekum ze, tekum ze, tekum ze, hi ze, lak che crore ringeu hi chang ai ga, pa chipau di chai ai dia chang ga, Zaumuangpeu ngkeu di chi lei. Pechu lu ra hangge. Ga Zaumuangpeu ne, na mâ nang tat ku de lei, dige, i zi ngkai ne ringa pei di lau, lak ngkai mengeu pei gu. Lak hingde ne ringa pei di lau, lak ringeu pei u. Yang, Zaumuangpeu ne lun ta di lei. Mai ke ringa pei di lau, nang hangge crore ke peu lei. Crore ne mechu lui lu ku lei ma sui. Namai ringting ibe ngaube, ne tewbe ta ibe anui tewchi la lau. A gume bang chi mak ziegene, anui ringting ge ta ibe tewchi lak lei. Pa hang pa hangge tekum bamme ze. Dega, cheu ne, kang ke du nang me lei cheu kau, Zaumuangpeu ne. Dega, acheu ne minute kat achu ringa pei lau cheu kau, ngkau tew ne. I ne sa lia gu lei, achai lung keleime gau. Rangkâng du ka tekum gene, i ne 50 crore hi lu ze, anâu na du nggia ma, a ze mang ge ta kibe tew mak ziegene, achai lung keleime gau, aigume ringting ge lung ai se lau. Aigume ringting ge rangkâng ne anui ne mechu lui lu ku mak lei, crore ringeu ne du mechu lui la ku lei. Daze ringbe ting pe mi hungbe, nang ringting ringbe luage, pezat na hangge kibe ta tew ra, nâu na du hungchi ra, kibe ta na hang sau ze tew lau. Peibe riage, ra ne peibe riage, nang nâu na du hungchi lube ze ta tew lu se du, ringbe ting ge i ze tat kau, heruimpui ge ngau gu lei keringbe ze, i rau dia kai ra hang chibe ne, pechu ring ai ra pei che lei. Chiga chi rau dia kai che lei. Lu tau mei, lu tau ma? Lu tau lei. Chine 50 crore hi peu rasam da, anui mi lung ge ning ai lu ze, mâ tâtew kai nu chi ning tau ai lu ze, chipau peu ringting ge anui lung mak ga lei, chibe. Anui keringbe keduibe ringting ngaube luage, hera ta ibe anui ra du tuak lei, kacheube ze, i nui sua sai de. Daze aigum ze, kelak tewbe sie leine ge du anui desi ze lung ra, namai ngka, kelak tewbe sie gu sa ge gu da, mipeumi kacheube du. Aige hepeume ramme sam la da. Nangnui mipeumi kibe chang kam di ku mei. Peumi du ne ra da tei ze ga, mipeumi ramme ze. Kilung ge het da ga, heu, kilung ge sui teipeu da ga. Da ga hepeu kibe chang ra. Kacheube ze ndaigum cha lau. Mipeu kibe peu a, kilung gu tingku lei. Mipeu kibe peu a, kiwangbe peu lei. Mipeu kibe peu a, pe nâu pe na ze nggiachibe peu lei. Mipeu kibe peu a, pe nâu pe na lungning tewpuibe peu lei. Mipeu kibe peu a, pe tâ pedeu chibe peu lei. Mipeu kibe peu a, hezei ze lungbe peu lei. Aipau ringting ge, mipeu kibe peu gu naka ringting quality ge, lami ga se. Kesa la, kesa ga he. Chimi chima se. Cheu de he. Chine, mipeu kibe peu chang lau. Nang kedeirei ge, ning zi nta kakelibe lu nei zenai, kacheu kau. Chi gai. Ze mipuime ramme lei ze, nang zi nta kakelibe, kunti le chang nei di zena, hepui kibe ge lung lau, kacheu lei. Daga, mipui i mak, mipeu i mak tina, na mina i pe chi da lau sui. Hegapui ki rasam gum pe dei da. Hegapui ki ze gum bam mi bam mak se. Daga, hegapui ki a tew mak gu ni le he. Chidane kibe ringting ge lung ra. Mâ kibe tew nia rabe leine pe pui peu da ge la da. Chiziegene kelak tewbe ziege du pe nâu ne pe napeu ze lung tesi ra. Aine miname du gume le tei ra. Nang ne tiakchi de na nang na du tiakchi da. Anui nang tewbe ziege, azang kia cheu tew bamme ki, azang kia gume ki, azang kia gume ki. Anui a cheu le dei dei sui miname chu. Cheu mi cheu mak se. Cheu ta sui he. Mi ki gua i bang nia sai lu meram ki gua siabe na sabe ga. Mina le ching pe dei ge, nang kia gum bang ki lei zau. Hegei pe dei da ni. Aize, mpui maube teilia kau anui ne. Nang ne pecheu ling ai sui na ta ga pelungria siabe gu, lungria hangâ, mpui peu ne ling ai ne sui. Lega ibe ling ai rabe name se, meramme ki gu pe na ne siabe sa la le nu, alua, azang kia i kasangme ki ku da. Anai ki da sia ba, nui chu ne nai cheu lung a ku mak ni. Azang i ki gume, anai ki du i a ku ni. Acheu sabi le na na pe ne i chu sui. Hegei a ma sui e. Kagene, azang ki aigum lungbe ki, aigum lungbe ki, aigum tabe ki, mina sua lei pecheu za, siabe za, na kane pe kiu ne ling chu da ga, mina du ching chu de, aigume lung pat ti ta de. Chigene kage ba pat de. Chine pe pui peu tewme, hera du ching ti lu ze, ringting ge hera talam lung nei lei na, mi telung i ra, mina du le dei mi ra. Aize, miname, mâ ga chibe lei a, mi ne ngiam mak ti a sui, pecheu sia ba mi ne ling ai de sui. Chiziegene aibe ramme mipui peitewme ramme chî mi a nang gu, anui Herakame ringting ge lungme ramme. Heraka tew lu, hega wangme lei ngia ma ma. Meram kipui nzi ne le sa rei ne. Meram kipui du, meram kipui du, cheu ngua de kang tew bam mi lei a, lu sing a cheube le de ma. Mpe kai de ne ngia ma ma. La sui, chau ta lang ze, pui ta lang da, peu ta lang da. Aigume ge anui lung ra kau ma, pe pui peitewme ze, pe name du nzai ra da kane, pe tau mak pe ga ngiam ra kacheube ze, anui chat chi ra kau. Chidane aibe ramme ringting ge anui lung di za, kelak tewbe sie ge du anui mâ du, kibe ngau ma, namai mâ ngking bam lu lei, minam du anui ne, mpui siau ge teilia kam ni na sui, kibe ngau mak ka. Chipau ziegene, pe pui peitewme ze, kelak de siebe ge lung ai ra, Tingwang du kanumbe kelak chang ra, pe pui peume ne hereu hi ze, mâ kibe teilia ra, chine pe name le i pa ku, zene, kelak ki ge, miname du, helame ne kesang tebei tew wangme ramme wang dezaine, aia hera lei kacheube ze, pe pui peitewme pe na chu rangchi a lei cheube anui chi ke. Kesang tew ze wangme hera lei kacheube ze, hera du chime ramme acheu kaning kau. Kane anui a kesang tew ze wangme du hera lei kacheube ning ai mak ge, acheu ze, keta kedau ge anui bamme ramme lamui lei. Kane hera chu anui ngau mak ka, chine kesang tew ze wangme ne hera lei kacheube anui chi ra. Ai nangnui, hena ka teguak bam bau ze heu. Nangnui leu rau ze teguak kai se nui. Mâ kangking bam, king bam le le teguak pei dai ga, kangkingbe concentrate ga di di sui ne. Nangnui ne ai teguak ta na, i du ngka sa sau ai du da. I lo ke PT di ku dai ze. Ya gu class ke du aigum rang ai kau. I samsa class te la. Wei, bechaibe na hangna ne, puchu, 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 puchu. Acheu na, sap chu ai dau. Ngking a lei na sa ta de, ngking a la ga labe pa lu sap te. Mâ ka i ne sa ta di class gene tat tu da, cheu kau. Teipe ge mbi ra samsa ku ma sui. Aine zung ne sang lei mak ka, rei sang lei, nang bung tew lei mak ka, ngka gu class rau ne, tisi, tisi bam na, i samsabe gu. Chena, tew lei mi pe gu ma hall ze i mak sui. Chiziegene ngking a la ka, wang nu wa ma. Ngking lei di na sa ka mak ta ngking ra, ngai mak ra, hereu le ra, chebe, zine lei sai ku sui he. Ngkingme ngking tut te, ndaibriame sa hangme ngking tut mak ka, nang pum ngai di na, sai di sam ze chi a mak ka sui. Cha wangbe gu, naimik pui kechum bam dibe gu, value ge bam mak dai da ni gu. Sa mei sa sau de ra seng ka. Sa lei na ngka ne sa chu ta gu da, na chi la. Ngai di za kangai pui pa hang runne sia mak ka, kangking du lei disturb tew gu sui. Chidage ya gu class ke lei rang bei bei kau. I samsa chu da gu class te chu da, ngai rai na, ya sa tau da, mak ka anui ne pat te la me. Mak ka ya class ke samsa mak kau. Che bi bi kau. Ti se bi lu sa kau sui. Sofa seat a nang chu bar bar ngau gu lei. Nang lui a ngau lei cha rang kang ne. Sambe mi hung ba lui a ngau la kau sui. Kaningching ba lui la kau lei. Peibe lua lu chi ze lu ra kau. Chi gu he. China i a ra ta bi gai na hai na ngai ta wang ze na ta liai kau ze. Lu na da. Chidane, hena anui mpuimime, mina penge tewchi ra, mina penge mpuimi tew makbe ziegene, pe ki kelak ge kahegebe du pat ta. Anui mpuimi talame pie lu sai de, ga ngka luage. Mpuimime zau sa kume sa mera ku se? Sa ku ramme la mei ga se? Mpuimi ne zau sa, pe na penge tewbe hie lei chi ta di bam ni na, pe na peu lei ngiam sing de la sui, hege ra ba pa bau la. Pa ku mei pa ma ku se? Pa bau la sui. Dage mina penge tew ra, tew zebe kecheîne tew lau, karei du sa kai lau. Chie pe piak bau lu, hetam zang, mekang zang, kelak ki ngkia ra ze tew bam ra. Mpuimi, apui kibe ria mai, ria mai me ra se? Ria ma ku da, namai se lu ne, helia mi li me ra se? Chena, ba ke me ke me ra me pin cha. Da, i hebang chi makbe ringting ge lungting da gum lung mei kacheube, hepui tew me ra me chi ra, hepui kibe ge lung ra di na, mina penge ma anui tew sing ra, anui ne sak ra bam ma ba, hepui kibe riam dau lak lei. Aine, mina peu sau ze mera mena peu du sa ra bam le, hepui kibe riam ma me riam ma me ra se? Riam ma ku da. Te se ba ke me ke me ra se. Hepui kibe ringting ge lung ra hangge, lungsang tew lu ze, a napeu i ze sia ze la leu, i ne choice tew ku sui. Ring meeting ria. Lua sena kedeirei ge lungkeu sui nang nang tew gu lei kacheube ria, mi lung ge ntip ze bam ra kau sui. Kagene, rang yi lei lua wang ai lu, aine, rahangme lei da, rangsiabe lei, leusiabe lei, na nâu du lei, sau aine da, mera nu lei lua ka, peumi talam lei sa wang de la. Pe leu mpuimi talam lei sa mak ku da i ze. Aigum ramme ze lungbe bang de me sui, nui chi la lau de. Aigum me ringting ge lung di zene, Hera du kelum lum lu lei kau, Tingwang talamme keu hangge kau gui da la. Hegui mei. Hegui ma heu. Chidane, hepui kibe, hepeu kibe ringting ge anui lung ra hangge, aibe ramme ze chi a kanang de lei. Chi makbe ringting ge anui lung ai kam dibe ze, Daku Ratnakar rasam ne, ningnui zi, nta kakelibe ngau ra, hebang ne ningnui du hui nchi lau cheu de. Daku Ratnakar rasam a haimena ne seu lu sui e. Daku Ratnakar, pa, milangbe peu, zina du tewchat keu kam lu, hekau nga du tewchat keu kam lu peu da leu lei ze. Sia lei kacheube chi lube luage, Hera zi ku lu ze, tingpung ne pechu chum nibe kechangbe, pa chi ta di Hera du kelum lube gene, Tingwang ne, Hei, Daku Ratnakar gau, chu dai le zu lau. Nang keneibe peranchibe ziegene, namai nang zi Daku Ratnakar bambe gene, nang zi ka'nchibe ntak kai ze, nang zi Valmiki ze ntak kaibe de lei ze, pe zi ntak keli ni sui. Ntak keli mi keli mak ze? Keli ra hangge ngaube ze ngkau ne lau, pe lung hui chi lube ziegene, pa nting chi lube ziegene, kesiabe ringting ge lungbe du ze, teitua kam ne ze, Hera ziegene, lung zei lube ziegene, pe zi ntak keli a ni lei. Namai ringting ge puibe, nang zi ntak keli aibe lu nei di za. Hepeutewme, nang zi ntak keli aibe lu nei di za. Valmiki kum ze, Daku Ratnakar gene Valmiki changpeu chang nei na. Namai gene seu ze, anui ringting ge kibe ringting ge lung a lei. Tiak su lau, sa su lau, hepeu kibe ringting ge lung lau. Hepui kibe ringting ge lung lau, chibe, English sua sa lei. Aize da puipeu gu rezie sa kam lak a lang na gene i ta leine cover tew kau da ga. Da ze, off tew. Aize, mipuimi ramme, mina pengeu tewchi ba sa aine sui. Tew du gai. Aine mipeume ram lei ze, mi nâu du ze nggia chi ra kau. Mpeumi ram nu siam ram aigum la le, nang a kang wang ku nu, plus sang na na sam sa so. Chemi chema sa lei ba. Sa ma kacheu ku bam na si e. Mpuimi na mpeumi de nsam ra ka nang kau, tyre kena sa mak ka pe na lei, lungmangme bike ka tekeu chek chang chi la ku yo. Pe sua gua ze mpeumi da, pe chai gua ze mpuimi da. Chipau kena ruge kat puncture di na, pe nang kau lungmang keu chang chi da lei. Chang chi bi mei? Chang la sui, ga pe peu lei i sing ra, pe pui lei i sing ra. Chine mi nâu du lei, mi pui lei ze, mi napeu lei ngeu tew ra kau. Zai, mpuimi ze du mi napeu ze, a gu Hera Tingwang lei, a peu lei ze ngeu tew ra kau lei. Ketewbe ne peu pua lau, kanang ka mi tew ne kareube, mi peu ne pie sui e. Kane, mi di mai ne chum pie da gu se. Pe napeu ne pie sui e. Meramme pie ra ngau rabe du, ngau ra ngau ra du pe napeu ne ngau da. Pe nâu, tew ne keu zai nu, pe nâu du du, pe napeu ne meramme teleu ngau rabe du teleu gu da. Dega chine mipui mipeu chang ku ni. Chidane ke ke ngeu tew ra. Mpeumi zu du mpuimi du nggia ra. Mpeumi ya sa ma i mpuimi me i me lu a. I ngka ma tew wang ma, mpuimi ne rangkâng hui wang bei ne, ngkeu kia puang ngang sang. Pa mei tau ma? Tau ma. Min, pe nâu hangge pa ne hi wang rabe peu sui. Kane pe nâu gu income ne tew tew lu pa ngang sang. Gimi poi lu teki ro, la ya. Kacheu ku la mei ka ze. La sui he. Chi a gu me ringting a nui lu ma ra. Chidane kelak ge Tingwang ne gu rezie tei chi ze lung le ra. Nrui ramme du lei kap tew kelui ra, pe peu le gum ne pe na tew bau de le so. Daku Ratnakar du lei gume, kap tew ruapeu ne ngkeu chu bi zene Daku Ratnakar lei pa, a gume ringting a lung gu da. Puipeu ne teilia ze aize i ku lau da na peu ne kali da sui. Daga puipeu tewme ra nzie, teimi ra, aine anui chi a da. Aine, mpuimi ramme mi pau na du ngkeu chi a be kedeu lei i sa gu da. Ngka pe pau chepau keu da. Chepau keu da keden mi keden mak lau. Keden lei heu. Aga chi keden keu da zene. Pe na rangpeu nai leumpui ze, pe nâu ku chi da, hangna ze fresh ta da ga. Pe pau ne pe ba den, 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 den. Chi tak tew ka gene pe kuak te du tekeleng ki ni lei kau. Diga, pe nâu zene, pe napeu de ze. Cheu da lei kau. Pe sang sa ra, a zi pe pau de, pa lei sa chi la ka sui. Ga. Kuana ramme tei pa gai ne lau ze gu zi pe pau du ze. Ga pe napeu lei nte su ga pe peu lu lei ze he. Pe pau du ze, na kuana ramme ne tak tew lau ze kai bi lei kau. Ga pe na rangpeu ze pi bam che le. Ega, ai, mabu nang ketewbe tak te mak ge, pi be ma nang pau katena kau. Pi su lau, ta kau lei ti chi la kau. Su ze he. Penui a dining gene tew mi, tew la fresh ni pau lei kai lu a. He pe pau a wing ge, ai, ma, temi kene muibe gene he. Dan, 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 dan. Pe piak lei te kai ne, pelat kai he. Pe kuak lei ti chi ta di, pang de ge le, ya pang pa kam mai, na ta sui. Acheu bi di ga, pe pui nai peu za ngua la ka. Chi ze kona ne tew ra ne ga, na pa na pi ta lei kau. Chi ga ketew pi lau chi ge. Pechâng ne, nang nai du du a gum be ge, ntau ai ra hangge, a pau ne gum tak tew kantau mei be, nang nai ntau be, telung pi lei be ga, hing sang ta ze. He ga chipau lu lu gene, pe pau du ze teiwang dai lu ze, dining ne teiwang ze, serve tew kedai lei chi gu chi ne, teiwang ai lu ze teleu chu kedai se lei. Aigume ringting anui puimi me lung gu ram lei pui sui. Menau, menai du lei ze, mipau nai du lei ngkiu kai lak ge. Nang lei a, nang ne chi tew na, nang chu lei a, nang name cheu kedeu lei chibe. Nang na nâu ze nang chu cheu rui dei lei chibe. Mi ne tew ni za mi hangge rui dei lei chibe ze. Pau ziegene, kibe ringting ge, teleu chi le lau, nang du i du chingkeu rabe nia de lei. Chingkeu mak ge, a ranchi ba mak ku mak ka sui. I lei chipai keu da, anui lei chipau keu da. Haiga, aine puimi ra lei ze, pau nai du, hera lei ze ngkiu chi ra. Pa ringting ge pa ne keneibe ze tewpui e zene, chuna ne ne lungli ni gu. Aigume ringting ge, pau nai du du ne ngkiu chi ra. Na ze kelak tewbe si ge, anui, masa kansiap ramme, manthara tew ra ma. Dei le tew ra ma. Manthara le kacheube Ram gu bang ne pat ku da. Hega Manthara le kacheu pui a, siakasang kau, hemi meu kau. Chiziegene Manthara le ne Ram du heguang ai rabe ze, tewrim nai ne ze, kung kereu medai Ram ne vanvas ge bam lei nam ge. Chigume ringting ge anui zina du tewrim na su lau. Kibe pei rabe, puakpat ra du ze, tewkau se lau. Anui aigume Manthara le ringting ge lung se lau. Dei le ne, heguang nâume hangsena mik che kuipat kem de, gu ringting ge dei le tew se lau. Dei le du ai na seu kem lau wai. Mâ sa ga dei le da, cheu ga sui, i ku du a dei le cheu ku mak ka sui. Achu lei a, dei le da na, i ze i ku mak ge be, some example ge ne tui kap ta ku sui. Ega aibe ziegene, kelak tewbe sie ge du, zai kedeipeirei lungbe sie ge du, kanzeibe ge, mi telung yibe ge, lungsang tewbe ge, Tingwang dagene ngeu ntip lu ze, heleu rabe ne mi lui rui ze, deipeirei lung a nung, sang kansiabe na, kedeirei a, tan te lak lei, cheube anui chi ra. Chiziegene, chî makbe ringting ge namai hena kanui sakeu kamaibe ge, nangnui a, mâ mâ me le shibe ge lua lung ku mei ne, chena nda kanui du gum chî mak ka ga chue ni de kacheu mei. Lasing mei. La lei na, chipau mau leine ze lun ra hangge ra dage kie mi kie me ra se. Kie nang de he. Daze hera leu kibe bam la lau kane, a lam pi gene, i mpua kaibe haimena, baudi sapchu ze le tew ra hangge, anui mau mei lu nai ra hang, sapchu ze le tew ra hangge du i ne, ngkeu ne kie de lei. Pesu pungme leu rau ze tei lau. Lungsang leu rang i tew ze, Tingwang ze hedau ra, lim ze leu tew lei. A pum a lung leine, a peu Tingwang nang kangge, peipem bam lei. Anui chî mak gene tew mak kam ni zu he. I chi chang mak gene, lung ze lungsui lungmau de, sei chi chang me lei. Tingwang lun ke lau, Tingwang lun ke lau, te da. Tewse kang ka bang sap ze, pe gî singbe anui da ngua da la leibe anui chi ra hangge. Chine pau leu, anui leu ruang gene, anui ngam le ra hangge, ngka le tew a da haimena mesumbung bau kerung chai du. Tingwang ze hedau ra. Anaka anui ne leu tew aibe ze, anui lungge keraime leu sui ze, lungsang gene peleu rangkibe ra dage, mipum mi leine, milung leine, maudibe leine peipat kam ai lu ze, Tingwang gau, I chî makpeu ringting gene, I ne tewmau tewmi tewsui, a samsa gene samau ai ze bambe, a ba gene ti ze a ga mai dibe ringting ge lung ai dibe, a nâu ze nggia chî makpeu ringting ge lung ai dibe, a napeu ze nggia chî, hengeu ti chî makpeu ringting ge lung ai dibe, aibe ram leine Tingwang gau achu lungkeu lau ze, chuna anui lungkeu ra kie lu da, peluigum ze, lungsang gene leu tew lu luigum ze, mi telung du heli ra. Heu, aya leu tew la kagene, tingzeime ne rang kau heu, kaningchingme ne. मुंह में राम राम, बगल में छुरी kacheu kau. Chi wa he. मुंह में ta Ram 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 sa la kane, बगल छुरी di ga, mi ba ma ma ga, ga dai, ga dai. Hera ram wang me wang ma ku se. Wa ma sui he. Chidane, chî makpeu ringting ge tew ni leine lun ra hangge, Hera dage, mpuak kebeleu chang bamme su du mi lung wangchangbe anui ne kie lu luigum ze, kibe ringting ge ta da. Aigum ze mipui mpeu ning ge lung gai chi ra, anui leisi chî mi ra. Leisi chî makpeu gene anui mâ taibe ramme teiwang ra du, misuibe mei ze pum sui gut ka anui teiwang chang lak lei. Chiziegene, namai, neipui ra neipui ne hingde runne mak ge, heram lei nram mai kau, zai pezat de se i ra hangge, neipui dage tâ bam kechum tei sui ngkau kau se. Raitube ge, tingna se. Pa kenabe ge, heram, nram dia kaibe. Pa kechumbe ge, anui Zeliangrongme, mui kat tew ze de se i rabe, tâ bam kechum pa ne tei sui. Dega, hena i hingde sa da, kane, chu hena i se hingde ne sa dai rabe za. Anui mau leine chî makpeu ringting ge, hingde ge anui ne tat makpeu leine, sa ne sui. Sa kam lak ka sui mak kena heu, chi du da, kane kei na ka, lebuan ra mak ge, leisi ketebe gu sai dai kei. Heu. Leisi ketebe ne chi a lau, nang heram ram ra kanang sui. Heram ram ra hangge, leisi chi mak ka. Taipang kandi te, gaye lenden seni, bang bin la kau rai, ndi ke ta, tai tang ma ran ne. Nung kai lui tew sui he. Anui ram dei, Zeliangrong dei, di kau lei, i kau lei, pengeu di kau lei, bam lei lei ze, kechi mak chi ga di na. Namai Nagaland ge bam lei ze, Zeliangrongme meram bakang bam la mui lei. Namai anui age bam bau lei ze, meram bakang bam la mui lei. Manipur ge bam bau lei, meram bakang bam la lei. Zeliangrong dei kacheuba, kat tew ze bam ra hang ne pui a, ki ku sui kedei a. Ki mi ki mak se? Ki da heu. Ze ne pui gu dream ze success di mi success mak lei a. Success makbe ze chu tau ne tewpui a ku se? Mi ne. Aine, nang rune business dukiang ge ntau bam dai se. Dukiang ge ntau bam di na ne pui gu dream success tew ku mi tew mak ku a? Tew mak. Lu ta rune tew bam di na success tew mi tew mak ku se? Tew mak. Da, rani pui na kezei lei, tew mi kezei mak se ngai. I du da, i du kezei mak ka. Heu. Daga, nang i namai, rani pui ne, pui peume ne, tâtew niak tibe ze, tew ngam lak tat tibe ze, namai, hena riame du i ne kacheu da, heram ram ra bang ziegene, ningnui leisi katew ge nui lung kanang gu. Hingde chi lak, hingde chi mak ka heram du ram chi lak kau. Heguang du tei chi lak kau, hingde chi mak ka. Pau ziegene, rani pui ne heram ram dia kai nibe, Nagaland gu, Nagaraj, Zeliangrong homeland, heram ram dia kai bambe ze. Namai anui na riame ne leisi chi lu ze, kechi ningting ne nram mak mak tina. Anui meram bakang bam mang de le sui. Anui ram dei i ku lei bam le se du, anui meram bakang bam mang da. Anui ram dei i du chi da mak ka. Chi mei chi mak ku se. Nangnui lung tew mei tew mak se. Na ka sa lo tew re na na. Ma bottle cham chei kau ne tew ge ri de si mi. Zua ra nga se kula ku a sui. Sa lo mi lung tew ri la gane. Kodabe bottle ne ge ga kani ni sui ni ze Coca-Cola ne he. Ne ga rang ria nga Coca-Cola cha ki a pui de me. Simi sima si sia mei. Si sia ma he, si sia ma rang ne sa dang ni wang da sui he. Ningnui lung hapang ze wangking zi ne, a lung wangchang ze i lei sa sui. Wang mak me so gang kau sa da la. Heram ram rang gang nui ne leusi chi a nang gu. Leusi chi mak ka heram ze ram chi la. Pau ziegene, anai kiram dei, anai kiram, u ting na se, ibe ne pui tew dia kaibe ze, dream success tew makbe, anui na riam ne tew ngam ra chine, leusi chi ra. Chi mak bau ze anui hingde kesang mi ra, puipeu kuapeu ze lung ra, heleu chi ze lung ra, puipeume bam chi ze bam ra, anui leusi chi makme ze. Zai leusi chime ze, heram ram ra hangge melung tew ai ra. Aize anui chi mak ka, anui ram dang ram dia kai bam lei ze, heleu aibe chang de lei anui. Kane heleu ai di mak ku lei. Nang dage, dage ra ngua da la lei, ai anui nnum tew de lei. Kane peu ra nga leusi chi a, anui ne nang da sui. Leusi chi mak kane, heram ibe peipat gai dei be lei, officer tew ku lei, ntau a ku lei gau sui. Bau mei gau se. Namai na, na ka Zeliangrongme gu, Nagame gu, raj pat te lei ze, ranipui ziegene kedei peipat gu da, ne ki officer tew ku lei, na ka la mei ka. Counting tew ne. La mei ka se ne ram neng rung ge BA pass de kia. Sam da da, i nang ka sap ze he. Lungria gene da ki la se officer tew buibe. La mei ka. Lungria gene la mei. Officer da ki mi la sui. Ka chige ntau bui kam ni mei anui na ka, anui hangge guang pei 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 ne anui na ka office le hangge ntau bui mei ntau bui lak se ra kame. Ntau lak lei sui. Chipau hangge ketui se, anui leusi peu nang da. Chine naipui ne tingsang a lungpui hang ne rang kau. Rani chipaî tew lai lume ne rang kau. Leusi kedei le selau ze lei. Ranipui ne rang lei. Leusi ze kume bei ne chi tau ze lei. Tau mei tau mak mei ba. Tau mak sui. Ranipui ne rang kau. Pe kua se chi mak ra lu de lei. Pe ta lung gai wang e, lairi pang kau rui. Nui na bam ni e, nui na bam ni e. Tingsang lungpui ne nung ka tew mei tew mak se ne. Tew sui e. Ketal leine, lungzeu ne tew rabe, nui ze, nui mesui ze, ntha ze bam rabe leine, leusi gene kibe leine wang u lei, neipui a rang ai ku sui, sa keda pe de ne sini. Rani sipai tew bau ze lei da. Neipui kua sui chi mak lu da. Ranipui rang a, leusi kuang ku mai bei ne chi kam dau cha. A sui, na ka, ne ki si sau lu mau a, ranipui a, nruame du hung kau, heziem du kanre kau, chine heziem du leusi tei su lau, pe gu chipaî tew lang kau, nruame leusi chi kam da, ne ki a mi sang lei tew sui, sa keda pe kede ni, chipau kua sui de lei na, raka leu ria bau rang ria bau le kengum pe ring. Kengum mei kengum ma ze, acheu lau da, ai lei sui, nung ka sui pak ti ti lei gu sam gum da. Chime chima. Sa bibe ze anui a mekun ze tat kang sang kau, ni gu peling chi ta di di sui. Nga ranipui ne rang kau, ningnui leusi chi lau, leusi chi ne keta leine kibe wang lei cheu sui. Chiwane nui wang lei cheu sui. Ega namai, leusi chibe ziegene naipui ringting ge, hingdi kam ringting, Herakam du hui nchi lak sang bam gu da, namai i mei ze pum ne, bang sa be, langchum gene sa gene, nui haimena, nui telung ibe anui du du, ngau chi ka la le sui. Nangnui a ngau chi mak lau mei chi mak, i a ngau chi kau. Chi mei chi mak se. Kapa ta. Daga, i ne ngau chi da. Anui gu lungsang dege, WhatsApp dege anui pau, kelumki hangkiapeu hungkamme ne dam mai kau. Lungsang dui tewbe kau tewbe lau, ram ne kacheu de gene, mâ gu chingbe ching ma ching pat di gum ze, ching du lei, i pat la lei. Kechingbe chingkeu, chingbe chi ma kechingkeu di gum ze, aigum ze, hingdi du la lei. Luke tewbe, perachi luke ne tok ra mak sui. Pecheu a nane ling ai de se, pekiak pom rei sui anui gu ze. Daga, mâcheu ling ai dibe ze, pakpat ze, pechî nchi rangge, peting misongga kanang lei. Pau ziegene anui wait tew ra de, gui ra de, kuâ ra de. Dane anui, pezat dangge tâtew rabe kacheube ze, mi tâtew yi ra mak te zena, anui kedei peireige, taibe tew wang la, Hera da du chang la, ringbe ting ge, pezat hangge naipui ne tâtewbe tak ze, anui tew ra, mi hangsau ze, pezat peram tâtew ra nang gu. Mi hangsau ze meram hangge tew rabe ndeu ge, Gautama Buddha dai gum neu lei. Gautama Buddha chibe nane seu lau wai. Gautama Buddha rasampeu sabe peu pa lei ze bang sapeu da. Kane pe pam tew ze pau tat ra meram du ze Gautama Buddha ne kaneu de lei. Chau ze aige, a rasam, a gu rasam ze saki tew ze pau tat bui lau kacheube luage. Hangkatpeu ne zuapat te lei, I ne nang chai ze sa keli tew ze, nang kangzang tew gu lei. Ne nang pau pat zene, ningchu zene ramme sa nsiau da, ketei se nang chene, pei sa nsia du. Sa kansiabe zene a ranchia da. Ningchu tingchu kangram ne phai u da, nane nang ketei lau, pa chu I nda gu kume chî mak ka ga, pa chu tingchu kang phai u da, mau mak lei, ya chi ku da pechu a lum bu lei. Nang chu ze, tui lu ze tewchat ku da, ngau ai lak ta ze, aine ketei se nang chai ne. Tewchat ni ne. O, I ra ta ibe tew ra zuapatbe gene, penui chî mak gu ne tewchat zai du, ya rui ya ring du lei, chine ya sa hing mak pat ku lei che gu. Gautama Buddha gu rasam pau rapeu ne. Chigume ringting ge, anui lung ai mak kai namai, ranipui rasam ibe lei pau nchi chi hing. Anui ze heu, ibe lei sapat hing bam di na na, perachi a ngau ma sui. Tera mi lung ge kanzeipeu a, hingde ge kete lei rang se. Kemieme keu tew se lau. Kane, ge ze kau pat se. Ha? Ku ze lung lau chu sui kanzeibe ga. Heu, hingde bu kang nui ngau kang da. Ku ze lung lau chu sui kanzeibe ga. Nane mi gu kanzeibe ga sa hing mak chu sa ra anui ze. Gautama Buddha gu rasam pau rapatpeu gum ze. Chai la leu, ring la leu, mram ne ibe siabe, ki ai la leu. Mi gu ibe ze nzei tun ze kedei peireige, heta ibe tew ai ra. Chine ranipui ne rang sui. Mi gu mei ze pau ma, periau changme na chai de lei kane, hingde, mete te du chai rabe lei da ze. Keringbe hingde lu neibe lei na, ringbe ting ge hingde pungchi lau cheu sui. Hingde pung ze, ze lau mai kelung ki tatbe ze chi hingde di mei. Chi tew ze nang rasam ga dai mak ku de mei. Ha? Mak sui heu. Chige ta kibe, mi ringting ge ta tew ra zu rang ku da. Kedeirei ga hai na tew tew ngam lak ke le sui. Leu lei, mi ne heli ra kanang da, mi ne peu ra kanang da, mi ne kezai pung gu, katukum leine sau tat kanang de lei sui. Yang chu nai pa, pa bang sam leu lei, zau sak dai rei, ngkeu tew dai rei, anau pe tew rei, chak ze dai rei le ra, chi a nang ni hang de lei. Kane, chî mak bang zene, rasam ma kate lei cheu sui he. Raguang laire sam ta mai, tai ma me ze laire sam hang e. Hera lei si ketei chu ba ne chî mak mak ne kate lei cheu sui. Kalung si na ning pa mai kiu, mi dui rui gai hang e. Ketei be ge pelung siam da pang de lei cheu da. Naga, lu tei ra nai lu tei me ra ba, nangnui ba ge la da. I ra nai sia ba, nangnui ba ge la da. Kane I chibe, I ne lungwang changbe, nangnui du nzie de lei. Aize, a gu, a ra chi de lei. I ne a ra chi lei ze ne hangge, kecha rangkâng I nzi chi la lei. A gu cheiduan nzi chi la lei. A gu herame dei nzi chi la lei ai. Kagene, I ne chî lube, ningnui lungzeu ne tew rabe mpui, I nangnui suage, ngkei kepa gum pabe luage, I a gu a heu ra ze, nzi a de lei aize. Lu tew chi bime lu tew ra, lu tew chi lakme ze a sui pa hang de lei. Lu tew him chang la wai lei sa chi la ka sui. Mi ne mi hangge, mi ringting a mi ne keda ra gu de ga. Pau ziegene mi heu ra, bambe ze Tingwang ne pei lei be chi lu ze, mi ringting ge mi dagene pat pe leine, haipui ra ne ga dim leu ki hangge du, anui ning chi ra, chipau ziegene I ne gum du tew ai da, namai ne puiki nangnui ngau lung nui, chau chau ne puiki namai ne ngau kachi gu ramme la se ba tuai ne. Haipui ra ni ga di ni ki mai ne ngau rei lang lei bau ze. Cha, cha cha mi di da, ya ni lung de di a ga. Meram bam ge te ga ga, ngau lu me ba tuai ne ga hang na reng ge tua pa la le le da. Hai gu, hai, hai, zina riak bam le wa ge. Kane ai ga ngau lu ne ki da, mesui da. Leu du, ngau ai lu ge, ngi lung wang chang ne mei. Ha? Ngi lung wang chang sai gu. Ngau ku zei de mei ra ni pu kiang ge. Ngi lung wang chang ze kau ne wang chang se, ka'nchibe bam ge wang chang lu ziegene, ngi lung wang chang da he. Kagene, ne puiki, heguang puiki, sa bam ze, kezei di mei kezei ma rei se? Aize kezei mei kezei ma se? Kezei ma, chau ne tew kau se chi ze. Mi ne tew ra nang na sui. Ane anai puiki ai kezei makbe ze, government dagene grant ta kua bam ma mei. Ha? Apeu ne ki tew dia ta, apeu kiang a, government ne peu pe mak ta na ya ki ki tew mak kau cheu mei. Cheu mei cheu ma? Cheu ma he. Ya ku tew se. Mi ne tew ra nang na sui, mi dagene pa nang na sui. Tang dai tewbe ra ni pui. Apui, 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 song sa wa lo. Ketewbe namai ka thak rin bam se. Nangnui lung tew mei tew ma? Tew lei. Tew lei na hang kata tew se, anui ze pe ta tew pa nang lu sui. Mi lung ne tew lei, lu lei pe ta tew tew ma sui, dau ma sui. Pau ziegene hai na su tu lu le tew nang da ke. Mi lung pa lei za le tew da. Sum pung ai lo. Apui ra ni hangrum ki wang ngau lo te nai. Aize i sa be da plan nang da sam ke sa ke tau da. Te ra be ta ze ngka te ya da. Apui. Zeliangrongbe ka'nchime. wangchang da, anui haimena relu se du sapchu ze le tew bi ziegene. Kane anui peleu rang tew bi ne mak ze, tew ai dibe ze haimena chi chi le lau du gai he. Anui mai nsang ne, pa tingnai nsang ne, Samuel kang 10 mi tew lamui, chief kang 5 mi tew lamui, pa tingnai mipui ge, hai kesi anui mi gu family ge tuâ lamui lei. Kane, nai pui du hung lei di ze, i ningnui ze king kim lei kane, nai mipui kat ge, ka kat kane, hai pui kiang ne lupat kai lau, chebe, a zeme dage i ne bangsa tâne kie de lei. Kiebe ze yang kieme lei, ningnui ze kiebe ze, i ningnui dage bik kiebe za, nai pui kiang kie lei. Lu tau mei, lu tau mak mei nui bau. Ndaitewbe ze, Hera Tingwang ne, nai pui ne, anui hingde kiebe ripat kai bei. Nang ringting ge, tew ze sak chai meneu ze bam lu ze, ning gu hingde sen ripat pui ki, ndaitewbe mui bam lau. Aize anui lung tew mak mei. Tew mi tew mak lau. Tew lei, sa bu la tew lu, anui zua pa kai ngai dai ni ni lei. Chibe ziegene keu kat ge, kahimreu pei ra hangge, nang ngau rau di za, nai pui du hung ku mak lei, nai pui na kezeime lei kechebe, i ne rang de lei. Nangnui lungsia se lau, i a lung tewbe ziegene, aize bangsa pat lei chebe ze. Namai haipui ziegene kedeirei saksang sa bam lu ze, Herakame, sa ma, Zeliangrong ketew leine. Namai ne pui ne, pe ziegene, Delhi, Calcutta gene, government ne peipat pei ga, a pui lei, a pui lei, a pui lei, tew rabe nia, a pui ki tew mi a ning mak ku nia ne. Nangnui si seme semai de. Nagaland ge hangpe ne, museum. Kohima ge teleu ai lamui na. Teleu ai ze bamme ze, Rani pui ki, Rani pui gu museum du, rawai ra ngau ro, grana tew lu da. Kibe ngau ku me ngau ra kua chi ze. Namai, peren ge hang dai ne, Rani pui ziegene hall tew pa lu, Rani pui gu ki ze rawai mak ge, committee hall, aigume rawai ze bam ze. Pe na lei rangbui mei rangbui mak lau. Rangbui mak sui. Namai nalangbe set ke du, Manipur ge, Rani ma gu museum lupat de ra hangge peipat pei a, Noney ge kai ra lei, Senapati ge kai ra lei, Makau ge kai ra lei, zina de nai kiangpui ku lui, tewbe namai kasui ketew ga te. Nangnui lung tew mi tew mak se ze. Tew lei na ze anui rakam ramme ning chia nang gu. Pau ziegene i a lung tew ze sa ku da. Haipui du a giampui yang sai. Haipui du, hezai tewpui yang sai ze bam lu ze, namai rakame peireige, nai la tew ze, lu tew de ra mai de ga, sara ga tew de ra ka di. Aigume ringting ge, bamme za ra hing nang ngau ra ku mei. Pau ziegene anui lung tew gu lei, rakam ram gau. Anui pui song ze bamme ze, Zeliangrong pui runne mak lei, kedeireime pui lei. Namai rehei pui lei. Haine song ze namai, Zeliangrongme ne pechu pau keu pau hang ze, pengeu tew ze namai, pe ki tewbing bam bui bi ku za anui. Kane, tewbing ai ra ba, peipat ba, ka mak ge, lu tew rabe nia ne. Aine i a lung tew de lei. I ne tewchi lak lei. Kane, a kinam ramme hebuame ram gau, ningnui lei si chi lu aize ningnui lung tew lei. Pau ziegene kangkat, kelak leine rakame kelak da ki la, Assam, Manipur, Nagaland ge. Pui la sui. Aimena ne, kangkat, kangkat, namipui ge kangkat peipat ne kelak se sua mei. Peiwangbe lei zai, neipui ki tew kerubit tew du le anui ngau buibe ria. Kane chuna riak changbe, anui gum ria ning makbe ziegene, zei bamme ziegene, hena riak changbe, anui mikdui pa chang de lei ngau lu ze. Chine pau ndeu ge, anui haimena lung tew ra, chunage ningnui du i pei lau cheu me lei. Kane ningnui ning ra, i ne salia ku lei. Hera ne peibe ze, Hera ziegene mipui kiang a lei ze, anui peichi lak bam di na, pe na kezeibe lei kacheube. Anui chi ra hangge. Pau ziegene i a lung ai lak ze namai, anai pui ki ndeu, tew mi ra bang ziene, hebang sa da, zai Hera kame lei, lu ze, Hera ka tingna ibe lei anui sa chi la. Acheu bam ramme, Hera ka tingna ngkau lau, parim mak chi ma, ngarim. Chigene anui ngkau gene anui tingna ibe, kedei pereime chi a lau. Pau ziegene, aia leu tew bi ze, pau paî rui na le lau ai thai sang thai ne pan ni ze. Anui tingsang lungping a tew sui e. Pum paî ne lu dia kaibe lei zene, ti ze di ze anui pengeu di bang de lei de. Rang ai sui ne pui ra ni pui ne. Hena ria ne pui ringting ge, tew diak pui lu lei anui zei dei kam di na. Anui ram dei ku lei, anui rasi ku lei, nu lei, hena du zei bang rei da, kedei pereime chi a mak rei lei. Chiu mi chi mak ku se. Chi a mak sui. Chine namai ne Hera ta ze, sa bambe ze, a lung tewbe sabe ze, ningnui du gume ning ai lau kacheube, ningnui ning ma lei cheume lei, kane kezeime du tew ngkia ra hangge, i ningnui suage, ningnui ne ngking bei ziegene, mipuime ramme, mipaume ramme suagene, a ning tew ze nang na chang ze, kela ze, a het tew ze, i sai de lei. Saibe ruak ze nangnui du ningchi di la lau de lei. Pau zie nangnui lungsia se lau. Nangnui mipui du hung lei, a tingna sie du hung lei na, kedeipeirei ibe sat ge, anui mi kim kim lau cheube ze, nangnui da kie lei. Daze, ai mei ze pum ze anui ring bam ra mak, mai keka, mai keka, anui saukam lu ta ku, daze ringme ting ge, anui tâ kibe tew ra hang, ranipui gum ze anui hereu hie ra, peringting, daze mei ze, pa hereu hi ze kebang ge bam, kebang ki ge kum kereu medai sua i bam da, wang dai lu leu se du, anui Zeliangrongme kerai, Nagame kerai gene, pechu nggi bam beibe ziegene, hênam kum serung bai dai ze, bam de lei. Kum sena, pachang ne pa zu pa kelei da. Dagai gum ze, kum senai mbai ze feri dung. Pa ya pei ra lei ze, ngne na se kam lau wai. Aigum me anui kerai lei nggi mak leine, pa namai temi chai, anui rasie temi bam mak ku dagene, anai ki kemibe ziegene, Nagame kemibe ziegene, Zeliangrongme mibe ziegene, namai riâ changbe, ranipui du sa sia. Namai riâ changbe a pui lei du, suang ai lak lamui lei. Anui pau rega ze, Hera peibe leu se du, tat dai diabe chang de lei, anui ne heuchi mak ti za, tewchi mak ti za. Pau ziegene, namai peleu du hung lau, perasam du hung lau, sa hing se lau, sa lau, kacheube ze, nangnui zuage i ne raitewbe lia de lei. Pechai ge, petâ tew de rabe, nang i ne tew mak kai ne, ranipui ne ngkeu de, lungkeu de ra ku mei. Hezai pum ze ngkeu de mei namai. Sakat runne pa, sakat tat te sui. Mai ranipui lungkeu ku dai lei ze ngkeu de mak ku lei gene, nang i kannume dagene, anui ne taibe tew lei zeube ze. Chidane gu pehî du chang da, kane a lungtewbe ze sa keniak kai nei ze, English sua sai da, tewbe se, bang a namai na lang mai da, nchua nai a, mipau ramme ne speaker kibe chang ze, nangnui dage sam kachibe ramme seu ngau gu, namai hi hangge i na lang ziegene, minute kereu mengeu lu sui ne pehî lu ai de, chika lu ze i lu ku dai ze, lu ntuaibe ze, mai na lang dibe ziegene. Pau ziegene pezat taibe tew ra hangge, kecheu ling lau, nepui ne rang lei, kethai rai na, ling lau e thai, kebuan ni tau pung e. Nzang lungpui anui ne tew sui e. Pecheu ne ling aibe ne, pekiak tu puak lei kacheu kau. Kethai, pechî, kebuan, pekiak puak du rang kau. Gane mai ra ka i lei, i lei, le lei, hingde rang ma, heleu rang ma, nepui rasam ze rang ma, salia ma, zina lungtewbe sai mak ne, nang pekiak puak da lau. Nang dage leikibe misongga bang lei, ntam lei du bang lei, hemeu lei du bang lei, heleikibe nang ki ge nsingim ge sam bam leu lei, kane nang ne ling ai mak kai ne, name pekiak puak a kau lau, kedei ge ling ai mak zene. Pau ziegene, nang i, namai chibe za, ling ai ra nang sing lei, name peireige, pekiak puak dai ra ziegene. Chiziegene, neipui leu tewbe ze, ai hebang lam, hebang sabe ze, neipui leu lei, kacheube anui chî mi ra, neipui gu samrang nia ne sa lei chibe, anui chî a de lei. Daze, Tingwang lam chang nai me leine, anui, mi tâtew ge, mi hangsau ze, kedeipeirei du hung ra, zai kedeipeirei ze, mi kang kehungbe chang kam ra, zaine, mei ze pum ziegene lu neibe leine, anui sau lu ze, Hera dage chang rabe mpui, herui ne keneibe mpui ge anui tat kai ra lei kacheube ze chî lu ze, anui ringting kibe ge tat hang ra hangge, nteumena ze, i ne kie de lei. Chî makbe ringting ga anui, daze mei lung na de tew bam de lei kasedu, anui namai chî lube, namai keringbe rehei gene, pehî nchat ze, keringbe guang ngau ra, ringbe ting ge du keringbe guang ngau ra, chaikiebe mai du, herui ge chang ze, Tingwang kezui ge bam rabe ta ze, anui tew ra namai pehî nsa ke lei ze, zine anui leu tew sui he. Tewmi tew mak se. Ntau zu hau Tingwang ze ngkû ze lung lau. Na rehei ge, Tingwang zi kû ze lung lau. Ringbe heguang ze ngau le ra, pehî nsa du lau. Anui ringbe ting ge du, kaguangbe ngau ra, lungzeu ne tewbe ngau ra zai. Chaikiebe mai ge du, lungzeu ne tewbe ringbe guang ngau ra hangge, pehî nsa du lau. Chida anui ringbe ting a, tat la sui, pehî de anui du kuâ da mei. Kuâ mei kuâ mak ku se. Kuâ mak sui, nai mi le anui du kuâ mak. Chia mi ne pehî du nsa nang gu. I ringbe ting ge a gume taibe tew gu. Mai tingkum ge i a gume taibe tew gu chebe. Mi ne pehî du nsa lei chebe ze. Ringting tai bam ze, lungne de tew ze ra, a lungne zun lei ze. I ne zeu ra lei. Mi ringbe ting a tat la sui na mi pui a. Apau ringting ge anui ne lungna de tew ze. Du sakam nebe ge, tas kan tabe ringting ge, hepuime zene, party tewbe ringting ge, lung ai de ra ba, i a lungne zu de lei. Anui ringting pe mi wangbe ngaube ze, Hera ne ndam maibe ze, ngau dai kena bei ku mei. Ngau kena bei mei, ngau kena la se. Ngau kena la se. Anui ringting i ze, Hera Tingwang dam gaibe, ngau kena dai me lei. Pau ziegene, namai ringting ibe ngau lube ge, Tingwang du tua ze lung lau. Tew rabe leine Hera zi ne tew lau. Tuanna kelum o, tuanna kelum o. Cheu tew gu lei, nang ringbe ting ge Hera du tua chi lau, nang ringbe ting ge taibe tew chi lau. Anui ndai ti ring a lau, keduibe ringting ge taibe tew chi la, keduibe ringting ge disi chi la. Chakeu mai ne rui ne suak su, chai suak lei, melen nung keu dai la lei. Haimna seu gai e. Kechai suak di chi kenu a kim leu bui lei ze. Suak gai lu lei tew ze, pau mai ne, nu a nâu tew lu lei, na i ta sapeu nâu tew lu lei, i tau da. Heruipui ge i ringting ne, taibe tew lu lei, i tau da. Suak gai lu lei, wang daibe mi wang dai lak se. Wang dai lak ta. Chai da na, chai da sui. Chibe ziegene, ringbe ting ge taibe tew ra ziegene, namai i a bang ni suage, i chibe, i salia de lei, kacheube chi lu le. Chunai ne nai ge du, hebang gu program lei ze na, seu makme lei, nu nangnui seu mak ne, ngua kum wang ze, haimna mui kat tew lau, kacheube, nangnui sua sa lei. Zai sa aibe bam luage du, i mei ze pum changbe ziegene, ningnui hangge seu ze mak tu sai la lau lei, chibe ram lei nangnui ne lun chi lau, anui nu ka, lun chi lube herui, kebabe herui, tew di sui he. Chigum ze kekat du lun chibe herui ku lei anui a, hekau nga lun chi me lei kekat chu he. Kane anui kering ma kekat chu lun chi ku lei chine. Ningnui dagene, a mi gene ngau suaibe du, i du lun ra, i ne saibe ge, ningnui hangge nzei mak du, ningnui ne chu lun nai lu ze. Chunai ne nai ge, ai lungbe bang za, kesiabe sa ku me lei, kacheube chi lu ze. Anui gu leaderme dage du, hengeu tewbe pei ra, paileu ringting ge, zai, rani chipai ringting ge, leusi chi mak lu su nam baibe ziegene, mai ka ra kage suitewme pengeu di ze bamme, ntau ra ngau lu da, zai ra kage suitew ze bam ramme, bambe ziegene, namai i du, nangnui suage bang sai ra hangge ngau de lei. Chiziegene, a suage tarai dim leine gau, i penui ze hengeu tew lei, a sua kechîngme du, zai ranipui ne, a suage tarai dim leine gau, namai ne i ngam ngau de lei, ze pa ne rang gum ze, i sua kechîngme, tatkeu rai dim ramme, tâtew diakpeibe ziegene, namai lungbe bang ne ngam ngau de lei, cheube ze, i nangnui sua salia lei nui. Kangngangme sam mak ze heu, tewbi se i a ranchine sa ma, Hera gu samkibe, pe gu bang sabe ziegene, ningnui anui haimena lung, mai kene hui nchi la leu se du, hui dai, hui dai, hui dai ga mai ne, ka'nchibe ngau lu ze, anui rakam ne tingmi se, demi se, nai tui rabe mpui za, aize de lei, kacheube ze, nangnui suage sa hing mak ke i sai lei, daze sa mau sa mibe ngene lu na da, sa sa lakbe ze, nui ne ning sang ai da, chunu na langbe leu tew lu da ze, ai ne sam keloi tew de, haimena chu kelum da.